Agan. Cariwch mlaen recordio. Da ni dal yn recordio. Dwi di anghofio wneud yr thing nôl i fewn i'r headphones. Naw blynedd. There we go! Naw blynedd yn y busnes. Naw blynedd. A da ni dal o'n onid yn joiwch bod. Mae hwnna'n... Os hwnna'n iawn, o'n i jyst mynd efo hynna. Hwnna di intro ni, okay? Hi pawb. Croeso i tu ôl y curtains. Helo, helo, helo. Nosweithiau a chroeso i haglediad. Mewn 9 mlynedd yn y busnes, da ni ddim ond wedi cyrraedd pennod 81. Oh boy. Da chi'n lwcus i gael ni. Sioned sy'n fan hyn, hefo Bryn. Hello. A Iestyn. Hello. Yn wahanol i'r arfer, da ni'n recordio hwn ar no seal, which da ni wedi darganfod yn syniad really gwael. Really gwael. Noson bath. Oh boy. Mae pawb yn cael y ffyr bod ni'n mynd i bod allan i. Sam llawer o strwythyn ar y sioe fel afar. Mae rhywsut, mae waith heddiw. Mae fel bod strwythyr ni di wneud allan o Savoiardi biscuits a'r fingers na ti'n rhoi mewn tiramisu, achos da ni di adio alcohol iddyn nhw, maen nhw just wedi mynd... Yndyn, da ni ar pennod 81, da ni yma yn eich clustia chi, mae'r hydref yn sicr wedi dod, mae'r dail bron mor brydferth a gwallt Bryn Salisbury, a'r awyr yr un lliw a gwallt Iestyn Lloyd. Ydyn. Mae hi'n hydref. Mwy na hynny, Sionet. Mwy na hynny. Mae'r rhifin yma yn dod allan ar dydd Gwener. A mae rhywbeth arbennig iawn am dan dydd Gwener, does? Mae hi yn ben blwydd ar yr haglediad. Mae hi yn 9 mlynedd ers i ni wneud y bennod gynta, official like. Mae wedi bod yn gwrando nôl ane hi. Ydy hi ar gael ar y feed? Of course. In almost. Just scrollio reit nôl i dechrau, a mae yna. Wow. Ond da ni di ffigur allan, da ni'n mynd i weithio blwyddyn arall i wneud massive retrospective episode byw yn A'r cynlleiad sydd wedi newid. Mae gen S4 box sets rwan. Dwi'n really falch am hynna. Hwnnw rhywbeth dyn ni wedi gofyn am... Apple TV. Do it. Dwi'n mynd i roi rundown cyflym i beth gynnu ni yn y nodiadau. Os da ni'n siarad am y pethau yma, fyddwch chi'n lwcus iawn. Siwr o fod, fyddwn ni'n cael yn sidelineo gan be da ni wedi bod yn gwachod ar Netflix. Ond, mae gen ni What's Going Onzo with Monzo. Watchdog wedi wneud Daily Mail-esque expose o'n hoff bank ni. Google Play Pass, sydd yn cynnwys apps hefyd. Iestyn, hefo mwy o wybodaeth am hwnna. Eilythyr brilliant Craig Mod, ffotograffydd ath am dro rownd Japan. Dwi bach yn obsessed efo fo. Microloops ar stuff mae gyd. Coming up soon. Be nesa? Surface Neo. First Look. Microsoft yn neud 2 sgrin. Just i mesio ti fyny 2 waith gymaint. Facebook Horizon. Dim syniad be di hwnna. Geith rwy'n arall siarad am hwnna. Alexa, are you invading my privacy? The dark side of our voice assistants. Erthygl gan y Guardian. Hefyd, Google yn finansio climate change deniers. Hefyd yn y Guardian. Dwi'n mynd ar bach y Guardian trip rwan. Mae'n gyd yn... Mae'na Venn diagram o'r stuff dwi'n eog ohono fo. Yn teimlo'n eog amdano fo ar Guardian. NHS opens clinic to help child addicts of computer games. Mae hwnna'n really depressing. Dwi ddim hyd yn oed yn siŵr os dwi isio cyrraedd fanna. A hefyd, 2019 Alexa Amazon event. So, llydd hwnna ddod fyny yn yr, oh my god, y devices fi'n sbio arno fi. O'r un nes di skipio drosodd o fyna i wneud efo Google oedd o'n Lineage OS. Yeah. Basically, Android yn Gymraeg, di hwnna. Oh my god! Sydd wedi cael ei gyfieithu. Seren a ffymil hwnna. Dydy'r just y screen grab ddim yn... Na. Oedd o'n ddim, o'na screen grab o just wireframe llun a sgwennu a geiriau ni'n deall. Yeah. Mae no seal, guys. Just rhowch lluniau clws i fi.
Echa gawn ni at bob un o'r stories yna, echa ddim. Gawn ni weld. So, fydd o fel mystery, ond dwi'n siŵr nhw'n i roed links i beth bynnag, actually, na, di Celwydd, neith Iestyn roed links i bethau, cos mae'n amazing yn neud y show notes, diolch yn fawr, Iest. Boys, gan bod i'n nos Sul, ydy'r drinkins wedi newid o gwbl. Bryn, beth gen ti? Nope. Oes gen ti Tanqueray, nage? Tanqueray hefo Fever Tree. It's okay, na mae hynna'n classic. Rhyw noson, ti'n mynd i ddod allan efo fel margarita, mynd, ha, ffwcio chi, dwi'n ei margarita. Neu tequila shots. Just fel fa. Ar y rhifin 10, na i wneud tequila shots. Just fel, shot am bob... Shot am bob embarrassing peth dwi'n deud. Shot am bob fel shitty prediction. Bob tro dwi'n flin. Ti'n loads llai blin dyddi yma ddo, mae'n really cool. It's like children. Yes, os na botol o rhywbeth? Dwi wedi pigo fyny rhywbeth newydd. O'n i am fforiau yn... oherwydd o'n i'n slom pigo fyny cwrw eisiau bag in booze do. Ac oedd na un pumpkin spice thing newydd yna. Ac o'n i'n meddwl, dwi'n mynd i gael hwnna, ac o'n i'n bron a gael hwnna a reid o'n coffi. Ond o'n i'n meddwl, dylai fi gael hot chocolate i reid hwnna yna fo. Ond oherwydd dwi'n gwaith, dos am hot chocolate yma. So, nes i bigo fyny un newydd gyn brewdog o'r enw Lost Lager Dry Hopped Pilsner. Waw, dwi actually di trio hwnna. O do? Dwi di trio Lost Lager, mae'n ffein. A ni'n hyd yn oed i gwybod bod brewdog yn dod o'r Alban. So fel rhyw... Glasgow? Ie. Hynna. Maen nhw'n taro fi fel Bristolian beardy weirdies de, ond na. Cool. Dwi yn yfed... dyma faint o nos Sul di hi, rai? Oh boy. Dwi yn yfed... Cronenberg. Classic. O'r a can mawr hefyd. Mae yn can mawr, ond dwi'n goffod yfed yn really... oh god, dwi'n eisiau deud hyn ar y show. Dwi'n soul care o'r plant ar hyn o bryd, so dim alcohol mawr. Hey, single mothers. Yeah, Cynel. Power. Yeah, actually, mae gennau gymaint o parch a chariad yn mynd allan tuag at chi fenywod a dad sengl, allai ddim hyd yn oed ymgyffred sut da chi'n neud o. Ond ti just gorod, dweud? Ti just yn? Chi'n amazing. Anyway, ymlaen i falu cachu sydd ddim yn effeithio'r bobl yn y byd go iawn. Yes, ti eisiau jumpio fewn i Google Play Pass? Cos ti'n gynt couple of points ar hwn cyn i ni ddechrau recordio. Yeah, just in byr. Mae weld fatha fod nath Google gyhoeddi hwn ar Medi 23. Oedd yn eitha cynnar iawn ar ôl ti'n gael o fo Apple Arcade. So unrhyw Android device gyn ti ond wrth gwrs yn America yn unig ar y funud mi fydd o'n dod yn fuan i bob man arall ond yn wahanol i Apple Arcade mae hwn efo 350 o apps a games i ddefnyddio am subscription o'r flwyddyn cynta mae o'n $99 a wedyn mae o'n mynd i fyny i $5 wedyn bob mis ar ôl blwyddyn cynta ac mae'n lot o'r games dyna di'r peth erbyn hyn efo Android a iOS os ti'n gallu gael ar un ti'n gallu gael ar llall ond mae Apple di'n ensure fod am gyfnod byr mae'r peth o'r Apple Arcade yn exclusive i Apple Arcade so gan i weld faint o'r stwff o fyna fydd yn mynd ar draws i hwn lle, ond ti'n bod y wahanodd ydy fod dim just games ydy hwn mae hwn efo pethau eraill fatha productivity apps a stwff fel a mae yna ddipyn o pethau fatha ar gyfer y teulu fatha da chi chwarae games Toca Boca? O, do. Toca Boca dwi'n licio Toca Boca de Toca Boca, salon gwallt nath y ferch sgwennu e-bost at Toca Boca yn gofyn thyn nhw addasu My Town lle oedd nhw eisiau mwy o prams a mwy o babis yn y bo felly a chwarae teg nath nhw sgwennu nôl ond mae dal yn cwyno fod dyn nhw wedi neud beth dwi eisiau nhw'n neud eto
So be oedd yno? Oedd ddim digon realistic. Isio mwy o babis a prams a pwysio bethau o gwmpas. Ti'n gweld? So ti'n meddwl ti'n dianc o hwnna? But no. Mae'n hawdd. So, dwi eisiau jumpio fewn fan hyn yn dweud, achos dwi ddim di iwsio ddim byd fel Steam neu rhywbeth fel na, ond ydy'r rheina yr un kind of peth bod ti'n talu subscription, neu dwi hwnna jyst yn fel ffordd o roed games i allan i bobl? Ie, fatha siop ar-lein, really, i games. Fatha App Store, Steam ydi o de. Dwi really ddim yn meddwl fod na subscription thing ar Steam. Bob tro dwi'n mynd yna, dwi bob tro'n endio fyny yna pam di chwilio am game mewn search, dwi'n ffindio fo ar Steam a mae o'n tua $5 neu be bynnag, ond dwi erioed wedi installio Steam ar un byd gyda fi. Dwi jyst ddim eisiau dechrau cael i fewn i chwarae games ar y Mac, ond rwan mae Apple Arcade yn efo. So ydy Apple Arcade, ydy'r Google Play Pass ma, ydy ni'n edrych am, mae hwn yn beth mor cheesy mae pam dweud, sy'n Netflix for games ti. Yndi. Ti'n talu. Mewn ffordd. Subscription model ydy model po peth dyddi yma. Yndi, mewn ffordd. Os ti'n licio games eitha hamddenol jyst i bigo fyny chydig, mae Apple Arcade yn ideal. Does am games epic arno eto, mae un neu ddau sydd yn cymryd pyn o amser i chwarae, fatha Ocean Horn sydd yn Zelda rip-off ffipyn bach, ond gai rhoi pin yn hwnna, achos newch chi atgoffa fi pan dyn ni yn yr after party i siarad efo chi am y ffaith bod fi rwan yn chwarae Breath of the Wild 2 flynedd ar ôl iddo fod o allan. Ie, dwi dal wedi gorffan o, mae ar y list. We'll stick a pin in it a dod nôl iddo fo. Okay. Ond, Ie, mae'n... y peth ydi, mi oedden ni yn gwario pres ar games, beth bynnag, i'r plant, so dod na mre efo adverts yn nhw, a in-app purchases o jewels a beth bynnag. So, mae gwario £5 y mis ar gael y games ma. Dwi really dal yn trio gweithio allan ffordd o gadael y plant o bod fatha, o'n i'n gorau safio fyny am fisoedd i gael gêm newydd. A rwan, dwi'n just gael nhw'n willy-nilly. Mae'n rhywbeth reit diddorol hefyd yn y ffaith bod o'n fydda ti ddim yn berchen y gêm. So bod bob dim really, fe gyn ti'n cofio, chos un o'r peth o'n i'n cofio oedd mynd i Bangor yn y siop yn Bangor i tradio games. Iestyn, lle fydda ti'n cofio'r enw'r siop? Lle oedd pardal oedd hwnna? Wrth ymyl yr Woolworths. O, mae wedi newid fewn i game, rhan. Ie. A dyn, so, dyn yn mynd yna, cael gwared o dy hen games, prynu games newydd, oedd gyd ti'n gallu actually gallu treidio'r games. Wel, dyna sut dwi'n lwcus bod y mrawd i yn bach o Nintendo nid, achos dyna sut bod fi'n cael chwarae Breath of the Wild, sy'n £60 game, ond dwi'n cael chwarae fo'n ddim, achos bod gen i physical copy, a dwi literally wedi cael benthyg y game. Ie, dyna... Mae rhai o'r games Nintendo Switch dwi'n prynu, just digital dwi'n prynu nhw, am fod dydyn nhw mae'r gael, fatha cartridge. Ond dwi dal yn 50-50 ar prynu'r game yn digidol neu ar cartridge, am fod yn fy mhen dwi'n mynd i cadw hwnna am byth, ac wedyn mewn gwirionedd eich am ond 2 flynedd fos fo'n gret gych chi jyst gwerthu fo'n bod dwi'n misio chwarae eto. Mae'n rhywbeth hefyd bod o'n ydy o'n mynd i ddod i'r sefyllfa lle mae games yn cael ei creu chos maen nhw'n gwybod maen nhw'n gallu bod yn boblogaidd o'n gallu cael arian allan o'r platform bod y pobl yn tanysgrifio yn ytrach na bod nhw'n creu'r games mawr ma chos maen nhw'n gallu afforddio wedyn talu'r datblygwyr i weithio dwi'n rhaid i feddwl, a dwi'n cedi bod fi wedi siarad am hyn fy mrawd, mae yna rhyw fath o subscription model gan y Nintendo hefyd. Oes, so dwi'n newid gofio am hwnnw a dyle fo fi ddim yn talu am yr Apple Arcade am fod dwi'n talu am hwnnw'n barod, ond mae'r Nintendo Switch yn rhatach o siwr na rhyw 15 pence neu rhywbeth dio am y flwyddyn, a beth i hwnnw fatha'r rhywun peth ac inti fo PlayStation a Xbox ydi yr gallu i fynd i chwarae online yn erbyn pobl, ond beth ti'n gael efo fo
ydy yr hen games Nintendo a hen games Super Nintendo. Games yna fo. Oes, a maen nhw gyd yna a'i gael am ddim, ac ma nhw'n wych. Dwi wedi chwarae... Be oedd yr un dweithio ni'n chwarae? Oedd yn really stupid. Dwi'n cofio. Pam da ni'n cyrraedd Breath of the Wild, dwi'n wedi cofio. Ond mae o'n masif o catalog gyda nhw ar y funud gyn Nintendo arno fo, ac fydra i mond dychmygu, oherwydd maen nhw wedi bod, nath nhw ryddhau'r NES i ddechrau ni, a wedyn, misoedd wedyn, nath yr Super Nintendo, dwi'n cymryd mi neith nhw ddod ar N64, mae pobl wedi bod yn siarad amdano fo. Holy shit! Efo GoldenEye a Perfect Dark, a falle yna fo. So, a wedyn, pellach lawr, wrth gwrs, gyn ti'r GameCube wedyn, does? A maen nhw hein i gyd yn bosib i chwarae ar y Switch, os maen nhw eisiau neud ar gael. Dim bod fi eisiau swnio'n hash, ond dwi dal yn chwarae GameCube anyway, achos da ni ddim yn chwarae nhw gyd ar Wii, so dwi dal yn y blaned. Ie. Ond mae gennym ni'r N64, a mae gennym ni fo, a mae gennym ni GoldenEye, ond problem ni ydy, mae controllers ni wedi mynd yn crunchy. Y controllers, mae'r controllers i gymwyd oed. Mae'r software yn rhedeg, a as long as bod gen ti fel RGB, scat, fewn i'r random telly, bod bynnag lle di ffindio, allan ni chwarae fo. A na beth sy'n amazing gyda i amdan y consoles ma, y physical games ma, y crunch, y chunk na o roed yr cartridge fewn yn yr N64 yn fucking immense. O dim ma... Wyt ti'n gallu agor y controller a chwthu ti mewn i hwnnw? Dwi'n hyd yn oed eisiau mewn amdano fo. Dwi'n siŵr bod yna tutorials allan yna. Ond y syniad ma o gael dy physical... Achos dyna bod ni'n gallu chwarae'r Wii am gymaint o fynnoedd, achos bod nhw gyd yn physical copies. Does dim byd, dim o'r online features y Wii yn digwydd, achos mae service na gyd, dyn nhw just ddim wedi cadw nhw mlaen. So mae'r Wii just yn 10 mlwydd o 2006, so 10 mlynedd ar 10. Wow. Ydy'r Wii. So obviously, does na ddim, dyn nhw'n mynd i gadw fel legacy service o'r stuff mae gyd yn cario mlaen i ffidio fo. Ond dwi dal yn gallu chwarae'r games. So na lle dwi wastad, achos mae mab i rwan di dechrau, mae o di defnyddio'r brace pocket cyntaf fo i brynu Spyro. A ni ddim yn Spyro. Mae 3 games Spyro, so mae di defnyddio'r e-voucher i gael Spyro. Ond dwi hwnna ddim yn physical copy. So wedyn wyt ti'n... So oedd hwnna di really neud fi feddwl amdan, dwi wastad dal yn prynu physical media na pan bod ti fi'n llawn o crap. Ond achos bo fi ddim yn Mae hwn falle mynd yn ei mlaen i'r item nesaf, os allai ffindio segue really dda. So ni'n siarad am physical media, be am physical arian? Okay. Ys di dy arian di, fy'r un peth yma Amazon yn gallu fel deletio dy Kindle library di gyd, mae Monzo yn gallu deletio pres ti gyd yn ôl BBC Watchdog. Wow. Gwmni drwg di'r Monzo na. So, gas i text, o'n i'n eitha hapus, beth yn digwydd. Cyn i ni cario ymlaen, full disclosure wan, o'r trin ni, faint sy'n bancio fo Monzo? Fi. Par ein ni sydd wedi newid i Monzo'n llawer amser? Fi. Okay, cool. Carry on. So, flashback was ystwetha, ni'n cael chat o mamyd, dwi'n lyfio banc fi, mam yn really handy, a dwi'n gallu hwnnw gyd. Drach allai tracio faint o bres dwi wedi gwario yn Primark ar trwsysau'r plant. Swiach cool. Dwi yn siop yn Primark, mae ethical concerns fi yn uchel hefyd, mae'n ddrwg yna. A wedyn ma fod, wel, dwi'n yn gwybod, ti'n mo be, maen nhw'n gallu deletio pres ti. Beth ti'n meddwl maen nhw'n gallu deletio pres ti? A ni wedi clywed, mae yna rhywbeth yn dod fyny ar y Watchdog, just come a look. So ni'n ffain, a ni ddim yn meddwl amdano peth, wedyn, so ni'n ganol rhyw fath o family crisis, ac oedd mam di textio mynd, Watchdog, rwan, mae arno, rwan. So nes i watcha do. Huge Daily Mail style expose gan Watchdog. A wante, dydy Watchdog ddim wedi newid ers i fi fod yn watch-io fo 20 mlynedd yn ôl. Mae'r un boi sy'n neud Rogue Traders, dal arno fo, dal yn swnio fel bod o full-on tabloid guy, a 2 ddynes really flin yn y studio. Dim Esther Ranson oedd un yn yno, ond ti'n ma, mae hynna'n ffain. Ac oedden nhw jyst mynd mlaen amdan lot fawr iawn o bobl wedi bod yn cwyno bod Monzo wedi bod yn rhewi accounts nhw. Ond mae hwn yn rhywbeth sy'n digwydd mewn bancio hyd. Bryn, i yma man, hefo banking info. A mae rhywbeth sy'n digwydd
o hyd, ie? O, ie. So mae'r banciau'n gorfod checio, chos yn amlwg mae pobl sydd mae criminals o falle eisiau angen symud pres o gwmpas. Mae'n arian mwyn gorau roed y pres o rwla. Mae'r banks a cwmnïau cerdyn credit o falle yn gorfod cadw llygad allan am patryma amhaus o fewn cyfrifon maen nhw'n gyfrifol amdan. A mewn lot o'r sefyllfa fel mae'r heddlu yn ella'n troi rownd i y banciau ac yn dweud, reit, mae'n rhaid rhewi'r cyfrif yma, chys mae gen ni, da ni'n ama bod cael defnyddio i arian cyffuria a falle, neu bod nhw'n cael gwario i gyrru pres i tramor ar gyfer terroristiaeth neu be bynnag. Ac yn amlwg pan mae pethau yma'n digwydd, dydy'r heddlu ddim eisiau rhoi tip-off i'r pobl sydd yn gyfrifol am y cyfrif bod yna rhywbeth amheus neu bod yr heddlu yn edrych mewn iddo fo. So, be mae'r bancs gorau dweud ydy, maen nhw wedi rhewi'r cyfrif, dyn nhw methu dweud pam. A dyma ydy'r sefyllfa, mae Monzo yn darganfod yn ei hunan. Chos un o'r pethau maen nhw'n... So, neidio nôl fewn wan. So, nath Watchdog ddim really gadael i Monzo esbonio hyn yn ystod i item no. Rathen nhw just mynd, mae hyn yn gorau digwydd, a dyn ni'n cael deud wrth o fo. So wedyn, oedd y BBC Watchdog yn mynd, di bobl ddim wedi cael eu pres yn ôl. A dwi'n cedi na hwnna oedd y peth, achos nath pethau cicio off ar Twitter efo'r beautifully crafted hashtag, diolch BBC, what's going on-zo with Monzo. Nath hwnna... So hwnna di mynd i trendio, lot o bobl yn cwyno, a be oedden nhw'n cwyno amdan fwyaf oedd, ffain, da ni deall bod chi'n rhewi accounts ni, ond y ffaith wedyn bod, o'na fel 3 prif pwynt, fel bod bobl ddim wedi cael access i'w pres nhw nôl, so oedd hwnna'n eitha brywychus pan nhw jyst yn deud fel, gaeth y bobl ma ddim, nath nhw jyst rhewi pres nhw. Rhewi yr accounts ma, ac oedd bobl methu talu rent nhw, a wedyn, y trydydd oedd bod, mae Monzo wastad mynd mlaen amdan customer support really da nhw. Ac mae siŵr bod gen nhw rhyw fath o automated run-through questionnaire yn mynd. Ydy'r person ma'n cael trafferth yn talu rent? A referiwch nhw i food bank, neu referiwch nhw i, citizens advice, os oes na dal citizens advices o gwmpas, o bod nhw'n wedi cael cael awr achos fucking austerity. Anyway, so hwnna, so lot o bobl yn super duper blin bod Monzo nid yn unig yn rhewi accounts nhw, cael accounts nhw ar rhai adegau, ddim cael eu pres nhw nôl, a hefyd wedyn yn cael eu referio i food banks. So ethi bach o mishmash o stuff o bobl yn flin amdan. A oedd BBC Watchdog yn fel, mae bobl yn Monzo wedi bod yn really flin hefo staff ni ar y ffôn, a maen nhw wedi gwrthod dod arna i ymddiffyn i hun, a wedyn, so oedd hwnna wedi cicio lot o bethau off. Ond mae'n digwydd hefo pob banc, ond doedd hwnna ddim yn interest BBC Watchdog i ddeud hynna nag oedd. A hwnna di'r peth diddorol, Monzo di un o'r banciau sydd wedi tyfu gyflymach yn yr amser lle maen nhw wedi cael i lawnsio, so yn amlwg mae lot o'r problema ma dod i'r amlwg yn reit handi ac mewn yr achos lle mae'r banciau fel HSBC, Barclays a falle wedi bod yn neud hyn am blynyddoedd a mae gen nhw prosesu a bod math o bethau fel ac i ryw radd dyn nhw mae Monzo'n trio bod yn mwy allan yna efo i negesio nhw a deud pam o bethau digwydd, trio bod yn fwy transparent efo i defnyddwyr nhw. Mae'r ffaith bod yn troi rownd ac yn deud da ni'n cael deud pam yn rhywbeth sydd yn bach yn frawachus. So, achos dwi'n credu beth gen ti oedd o'na, obviously, Twitter storm hyfryd. Fel Twitter storm in a teacup, sy'n ni'n deud amdano. Ond mi nas i, goffes i a fel mynd, wel, y busnes ma, oedd y ffaith bod bobl ddim wedi cael pres nhw nôl, a bod communications breakdown wedi bod bobl fel, Monzo just i cael account fi ac oedd pres fi dal yn efo, so dwi'n mwyn gwybod lle mae pres fi. So mae'r heina yn stuff mae BBC'n lyfio dod fyny yn efo, ond eto, mae yn rhywbeth, o'n i'n cael sgwrs adre, mae yn rhywbeth sy'n eitha
mae'n teimlo fwy scary pan nad oes yna physical branch i ti fynd i siarad efo rwy'n amdano fo. Cos ond y cwbl o bobl wedi cwyno ar y rhaglen, oedd hwn yn eitha gweld fel bod nhw'n methu cysylltu hefo unrhyw un yn Monzo, achos oedden nhw wedi cael account nhw, so nhw'n obviously methu neud i mi trwy'r app, ac oedden nhw ddim yn gallu cael gafel ar bobl, a dde ti ddim jyst yn gallu cerdded fewn i branch i gael y gwybodaeth mae gen berson. So ni'n meddwl, Fi dreams cerdded fewn i branch generally yn Gynarfon i mwy. Anyway. Pethau di gael lawr yma. Yeah. So, ti'n bo, ac enwedig ar dysadwn, os am chance. So... Mae fel... Mae gen i datganiad Monzo fa yma ar peth. So, be maen nhw dweud ydy... os maen nhw wedi... os maen nhw wedi dewis cael y cyfrif, maen nhw'n dweud... maen nhw'n gyrru'r pres yn ôl i'r banciau ddoth neu maen nhw'n rhoi y pres i'r heddlu. I mynd yn ôl i'r person. Maen nhw'n dweud fel afar mae pethau yn digwydd, maen nhw'n gallu... maen nhw fel afar ar gyfartal yn cael beth mae'n gwneud mwyn 2 wsos, 2.7 weeks. Okay. Obviously, thanks. Rarely takes more than 4. It's usually because of external investigations that are outside our control. Be maen nhw'n dweud hefyd ydy, maen nhw'n dweud, os maen nhw wedi gyrru rhywun i fatha food banks a falle, a fel mae'r Tom o Monzo yr prif weithredwr, a dweud, which I believe we've only done it on a very few occasions. Our customer service staff were genuinely trying to be helpful. The advice was coming from a good place, but I'm sorry if that caused upset or distress. I acknowledge our communication has been poor in these cases. We've rolled out new guidance to staff and make sure we only signpost people to charities or help when it's appropriate for the circumstances. Ti'n bod be, Bryn, wyt ti'n neud gwell job ar investigatio hwn na nath BBC Watchdog? Wel, na dwi just yn llythrenol yn darllen be maen nhw wedi gyhoeddi. Exactly, a nath nhw ddim roed hwn allan ar rhaglen o gwbl na. A nath nhw'n probably ddim roed i fyny, fod ti'n gallu just mynd ar ei gwefan nhw, ac mae'r rhif ffôn nhw ar y gwefan i chdi gysylltu efo nhw. Mae'n odd. Dwi'n cedi, mae'n smacks mae'n teimlo'n very Daily Mail, mae'n very sensationalist, very tabloid. A mae bosib iawn bod Monzo'n cael ei dargedu gan criminal groups achos bod hi mor hawdd i ti agor account efo nhw. So, sy'n ni'n teiri bod nhw siwr o fod yn goffa delio efo lot mwy o hwnna. Wel, a hefyd ti'n gallu... O percentage. Achos dwi'n gwybod mae ffrindiau mi sydd wedi symud i Brydain o Ewrop, ac un o'r trafferthiau mwyaf maen nhw'n cael ydi setio fyny cyfrif banc. O'n i arfer yn gyrru met i fi i Metro Bank, achos o Metro Bank ti'n bod yn gallu setio fyny cyfrif reid i draffath ar y diwrnod, a ddech chi cael cardyn, a nhw'n derbyn gwaith papur mewn ffordd gwahanol fysa lot o banks yn neud. Mae Monzo wan yn deud bod nhw'n gallu, ti'n angen hyn oed cael cyfeiriad post i gosod fyny cyfrif. Sydd yn super bwysig, achos dwi'n teimlo hefo lot o bobl, oedd o'n problem oedd yn dofynu efo bobl oedd yn digartre, neu yn goffa symud yn aml iawn oherwydd rhesymau personol. A hefyd yn ystyried bod lot o taliadau falle symud ar-lein, neu bod yn symud i dyfeisiadau falle, mae'n mynd i ddod... Job applications, y stuff mae gyd. So, yn ytrach na bod pobl yn gallu gwario cash, chos yn gweld mae draffaeth fel Iestyn, mae banciau, branches ffisegol yn cael lawr, a da ni hefyd yn gweld periannau arian hefyd yn diflannu o ystryd fawr ac o gwahanol lefydd. Wirioneddol, ers mynd i Monzo, dwi wedi ffindio'n hynna'n yn yr un sefyllfa ac oedd Iestyn yn Steddfod 2018 pan oedd Cynnan isio pres i fynd i brynu ice cream yn Steddfod ac oedd Iestyn fel dwi'n mwyn cario cash na, ti'n mwyn gael ice cream so ni fel, granda, cyma bint ti cer di brynu ice cream ond fi ydy'r person yna rwan yn awful, dwi'n ffindio'n hyn peth eich dweud hyn, dwi'n gobeithio bod y plant yn cysgu, cos dwi'n goffa mynd arian allan o piggy banks nhw weithiau, mwyn prynu stwff iddyn nhw, achos dydw i ddim yn gyrru cash.
O'n y met i fi yn dod ar y tiwb ac oedd o'n gwylio rhywun yn stryffaglu mynd trwy'n o'r giatia. Ac yn amlwg be oedd gyda fo oedd un o'r cardiau Monzo llachar pink ma yn trio mynd trwy'r giat. A mae'na dyn yn gweithio o tu cefn achos oedd yn creu ciw bach. Gweud dweud, hurry up you fucking Monzo wanker. Go Llundain. Mae da ni wedi dod i'r amser yna lle mae'r banc wedi dod i'r sefyllfa hynna yn y peth lle mae pobl wedi dod ar ryw fath o mae rhywun yn gweithio rhywun i dweud. Wel, na beth dwi'n ystyried rwan, achos dwi'n mynd ar yngwyliau rhywbryd cyn bo hir, a dwi ddim yn rhagweld fyddai'n cymryd, ti'n fel ti'n arfer mynd ar gwyliau, tro cyntaf fi'n mynd ar gwyliau Ewrop ers 7 mlynedd. Ewrop. Anyway. I remember the fond. Yeah. Ac oedd dwi ddim yn rhagweld yn hynna'n cymryd, ti'n bod y wedge o euros na? Some point. Yeah. Tro dweitha i fi fynd, is she just i cash points pam si gyrraedd? Yeah. Dwi wir yn credu, achos o'n i'n edrych o fyny ar beth Monzo. Di hwn ddim yn sponsored by Monzo. Dwi'n siŵr bod yna bancs arall allan yna. Just digwydd bod. Ie, cyn y segment yna, o'n i'n mynd i edrych fyny os oedd Starling Bank efo rhywbeth i ddeud amdan Watchdog. O'n a lot o bobl Starling yn spamio'r hashtag. So Starling Bank, and a lot of people fel, well, I'm so glad what's going on with Monzo isn't affecting me because I'm with Starling Bank. And a loads of the fucking marketing department no dim yn nuts yn yr hashtag na. Anyway, sorry, yes. Be dwi'n cofio be ar i ddau. Nes i just, o'n i'n mynd i checio os oedd Starling Bank, ac eich os dwi'n ffeindio rhywbeth maen nhw wedi postio, na i reid yn y show notes, os ma yna rhywbeth gwerth chweil mae Starling Bank i deud. Ond dim ond trwy personal recommendation ydy mynd i Monzo. Yeah, a nathon nhw tweetio couple o weith yn Gymraeg, so es i fel, wrth gwrs, mae fy enaid yn berchen i chi. Be oedd y ffynnu, o'n i just digwydd gweld rwy'n ar Twitter diwrnod cyn rhaglen Watchdog yn dweud, I've just quit my job and I'm starting tomorrow at Monzo as customer support. A wedyn fel oedd hwnna'n cicio off, yn meddwl, oh my god, diwrnod cynta'r person ma di hwn. Haia, croeso. Yn Gaerdydd oedd o fyd. Ti'n meddwl fe, sy'n ni'n ddiddorol i weld, hei, os rwy'n yn gweithio iddyn nhw, gadwch chi ni wybod, mwy na hapus i gael stickers am ddim neu whatever. Ond ie, gwybod sut mae fel i weithio o ran customer support, chos o'n i'n lyfio cael gallu neud customer support fi'n Gymraeg, a dwi wedi gofyn yn yr in-app chat, ond dyn nhw ddim yn gadw fi, dyn nhw ddim fel achos dwi'n lwcus, mae'r customer support British Gas dwi wedi symud i Octopus rwan, ond mae British Gas rownd y gornel i ni, a ti'n gallu deud bob tro ti'n ffonio nhw, mae fel like, kids going taf a stuff yn fel ar ei gwyliau hen o rhywbeth y job nhw yn fel customer support pethau hwnna. Mae just mor neis just siarad efo bobl yn Gymraeg am fel utilities di. Rhyw ddydd! Safona iaith a balli. Guys, reit, hoffech chi symud ymlaen i chatio am eilithyr brilliant Craig Mod. Fill us in. Neu Microsoft Surface Neo. Dwi'n siŵr gyn Craig Mod rhywbeth neisiach i ddweud am Neo. Oherwydd mae'r Neo yn edrych fatha llyfr, ond dwi'n siŵr fod llyfrau go iawn yn gynnu rhywbeth well i ddweud amdano nhw. 100%. So, Craig Mod, o'n i'n mynd i ddweud friend of the show. Dwi ddim yn friend of the show, dwi just nesgus bod fi'n nabod o, cos mae'n gret. Mae gen i fo 2 eilithyr, really ddiddorol, meditative, very American kind of West Coast-y, start-up-y, ond ddim really o gwbl yn y vibe. Ond, mae'r boi'n so ni'n deud bod yn gwisgo lot o Patagonia, you know what I mean? Kind of, so ma'n... Ond ddim un o'r finance bros sydd yn dim gwisgo... un o'r fleecy Patagonia, fleecy bobl na. Cool. Definitely ddim. Mae hwnnw dweud nhw drwg i Patagonia. Wel, beth dwi hefyd dwi'n licio di, So, finance bros. So, oedd lot o'r hedge fund wankers na sydd o gwmpas. So, lot o'r cwmnïau yna di prynu a fleecy vests. Right. Patagonia di roed y corporate logo yna fo. Right, okay.
Ac na'r Patagonia chydig bach yn ôl dweud, yeah, we're not going to let you do that anymore. O'na episod really... Os mae Patagonia yn fel cwmni masif a maen nhw yn super trio bod yn ecolegol, ond maen nhw'n cwmni masif. Nes i wrando, o gennau podcast o'n i'n gwrando ar am gyfnod o'r enw How I Built This, neu How I Built That. In NPR oedd o'r un boi sy'n neud TED Radio Hour Gairaz. Da ni wedi gwneud link i un o'r rhaglenni o'r blaen, do. So, a wedyn, oedd Yves Chouinard, sef y boi nath cychwyn Patagonia ar hwnna, a oedd o'n stori really ddiddorol sut oedd wedi cychwyn y cwmni, achos oedd o fel, oedd o jyst eisiau dillad pysgota ymarferol really dda, so nath o ddechrau wneud nhw, a dechrau wneud fel carabinas i hun a stuff. Anyway, dwi wedi mynd off ar tangent yn barod. Sangiad bach. So, Craig. So, dwi'n lyfio From Bros. Craig mod. Dim Craig from Bros. No, sorry. So, in episode diwetha fo, Roden Explorer Club. So, Roden ydi un o'i eilithyron o. Enw'r benod yma di Media Accounting 101, App Holes and Contract. So, just yn siarad amdan fel y contract wyt ti'n mynd fewn i wrth brynu unrhyw media. So, fel un o'r pethau mae o'n neud, achos ffotograffydd ydi o, mae'n gweithio lot mewn llyfrau. So printed books have a very clear contract into which we enter when we purchase them. I wrote about this in a passing a few weeks over on my Ridgeline eilithyr. So we buy a book, we know what we're getting. There is no other business model at play, no other information being necessarily relatively sold. This clarity of contract is especially lucid in physical form. The book has edges, the transaction has edges. The transaction completes. Given time, we complete the book. It has an ending. Contracts are clear. Usually, there's no tracking. So, mae o yn sôn wedyn, mae'n mynd mlaen i symud amdan fel tiny loops wyt ti'n mynd fewn ni. So, mae darllen llyfr yn broses mor wahanol i'r continuous fel stream o ddarllen wyt ti'n neud mewn apps. If you're stuck in a tiny loop, it's a senseless series of actions that span minutes, hours, days, consume years and add up to nothing or almost nothing. And that benefit, ideally, tranquility, growth, curiosity, no one but the company who get engagement and ad views who owns the container in which the loop takes place. So, y syniad ma o pan wyt ti'n yr physical act o darllen yr media o lyfr wedi cymharu fo'r physical act o just yr kind of app holes mae'n galw nhw just o fynd lawr fe. A ti'n ni wedi siarad am hwn lot ar y rhaglen o blaen. Yr infinite scroll a falle. Yeah, hwnna dio. A mae o just yn fel, these app holes are often dopaminergic. So basically, they are built to amplify reward-seeking behaviour. Ond mi o'n mynd fewn iddo fo mor dda. Mae fel, it's just a dopamine hit o'r notification, o'r darllen, o'r oes rwy'n yn cymryd sylw ono fi. A mae di sgwennu amdano fo mor dda, achos nath o wneud pwynt o pan oedd yn mynd ar ei daith o Japan. Oedd o wedi wneud pwynt o dim ond cysylltu. Oedd o'n cerdded am 8... O ie, hwn oedd y boi nath cerdded ar draws Japan. 8 awr y dydd. Oedd o'n recordio efo'i binaural headphones o, lle bynnag oedd o am 9:45 bob bore. Ac oedd o'n gyrru allan text i hyn a hyn o bobl oedd wedi sainio fyny amdani text service o. Oedd o'n gyrru SMS ar ddiwedd y dydd. A oedd o just gyrru nhw allan. Oedd o ddim yn cymryd unrhyw beth i fewn. Oedd o'n cymryd unrhyw beth nôl. A yndi, mae hwn yn tyfo, unwaith eto, yn eitha privileged. Mae'r boi yn gorllewinol medrus iawn. A mae gen i fo'r amser. A mae o'n sgwennu hun bod o'n ymwybodol bod gen i fo'r privilege o wneud hyn. Ond just y ffordd mae o'n cysylltu hefo neu yn mynegu sut mae y teimladau, mae gen i ni wastad y teimlad na'n gwylod yn bol ni sy'n just fel, be dwi'n neud ar hwn? Achos dwi'n gwybod, achos mae iOS 13 wedi dod fyny efo lyflu hack bach newydd i screen time. So pan mae screen time ti di gorffen, mae'n deud, ti di gorffen ar Instagram er enghraifft, lle mae dy fawd i'n arfer mynd, oedd o'n arfer mynd i, give me 15 more minutes, mae rwan yn mynd i, okay, a mae just yn cael app. A ti'n goffa mynd i ffindio, nice. Give me 1 more minute, neu give me 50 more, ti'n goffa neud y pwynt. So dwi'n lyfio hynna, just, mae na
Mae yna gymaint o... Mae'n problematieddio defnydd ni o ffôns, a ni'n gwybod, da ni'n yn hynna'n yn problematieddio defnydd ni o ffôns. Ond mae jyst bod yn ymwybodol yn hanner y frwydr. Mae'n sionad amdan y contract wyt ti'n cael, so hefo papur newydd. Mae'n dweud, mae papur newydd yn fwy tricky. A wedyn mae'n siarad amdan fel, os wyt ti'n subscribio i bapur newydd, wyt ti ddim yn cael dim byd sy'n wahanol i tas y ti'n rhywun sy'n just yn prynu fo ar y stand. Ond os wyt ti'n subscribio i deda online fel news source sydd yn curated ac yn specific ac yna i werthu stwff i ti, dim i werthu advertisers, ti'n mynd i gael fwy o content sydd yn mynd i fod yn well i ti. Mae'n erthig o Ti'n trio fod fwy specific, dweud? Ie, a fel conscious consumption, mae hwnna di fel trwy'r flwyddyn lenni, hwnna di really be dwi'n trio dod lawr i hefo bywyd. Mae'n ffordd really dda sgwennu amdano fo. Mae werth fynd yn ôl trwy hen blog posts hefyd. Mae nhw i gyd yn berthnasol i'r un mindset o hyd yn oed mewn yn y ffordd mae'n dylunio stwff ac y ffordd mae'n edrych ar y byd. Mae o di ymladd rhwng digidol a'r analog ers amser maith lle mae o'n di bod yn trio ffeindio'r balans iddo fo i hun, ond yn rhannu i siwrna fo ar hyd yr amser i trio cael pobl eraill i ddallt y straen sydd o dan sydd gan y pobl efo fod nhw just fatha deffro pigo fyny ffôn, edrych arno fo, a dyna di bywyd yn syth o'r cychwyn a fynd i'n stick i'r sgrin, bla bla bla, a sydd yn rhywbeth da ni'n trafod efo mae'r cwpl o flynyddoedd dan. Chos mae'r ffordd mae o wastad yn siarad amdan, dydy o ddim yn erbyn ffôns, mae o yn erbyn yr addictive design mewn ffôns a'r ffaith bod mae'n mynd yn anoddach chi iwsio nhw fel tool, cos mae'n deud, my phone is a tool. Allai edrych, oedd o'n iwsio fo, oedd o di cael awr pan oedd o'n mynd am dro, oedd o di cael awr yr holl fel social apps, ond oedd o obviously di cadw fel GPS fo, gwybodaeth am lle fydd i aros o pethau fel yna, so oedd o'n iwsio fel tool. Mae nodyn arall yn y benod yma o'r eilyfyr even, yn sôn amdan oedd na adeg pan oedd teledu yn gorffen, oedd yn chwarae'r anthem a yn gorffen, oedd Esbydrec dwi'n cofio'n gorffen, ac oedd yn deud fel compare that era of television with the Netflix app. YouTube di broblem fi ar diwedd noson, fatha dwi'n fatha, na i just gwylio 10 munud o'r rhywbeth amdan wneud lluniau ar iPad neu tynnu lluniau, a wedyn mae'n mynd fatha hwn yn ideal i chdi nesa, a dwi'n fatha beth yma, ond dyna beth ond eto ti'n eisiau fel tool addysgu i ti hynna'n, ond fel y CEO Netflix yn deud like, sleep is our main competitor a ti just fel shit ti'n iawn fel, ond oedd o'n sôn amdan cymhara hwn efo Criterion Collection, mae Netflix shows yn designed i just, achos o'n i'n gwrando ar podcast really ddiddorol amdan awduron un o'r enw so Notes from the Screenplay di enw'r YouTube channel, Lessons from the Screenplay di enw'r YouTube channel, rhywbeth fel Notes from the Screenplay rhywbeth di enw podcast nhw, ac ddyn nhw siarad, so sgwenwyr ffilm a teledu di nhw, a ddyn nhw siarad amdano fo'n deud, like, rwan, ti'n mynd i coleg, ti ddim yn mynd i ddysgu amdan dyma sut wyt ti'n pitcho'r rhaglen, dyma sut wyt ti'n sgwennu hyn o'r rhaglen. Ti basically yn goffa perswadio executive yn Netflix bod gen ti y cymeriadau yma sy'n literally mynd i bachu bobl yn y 5 munud cyntaf neu ti'n ffact. A just y ffordd mae sgwennu yn newid amdano fo. So mae fel media accounting ydy be mae o yn siarad amdan lot, ydy kind of beth ydy dy contract di, beth wyt ti'n gwario hefo yr apps ma, be maen nhw'n cael off y ti, be wyt ti'n cael off y nhw, fel beth sy'n balansio fyny. Sorry, Bryn. Mae'n mynd yn ôl i beth ni bob watchod yn siarad amdano gwasanaethau fel bod ydy. Mae rhyw gwasanaethau am ddim, ond
Ni ydy beth sy'n cael ei werthu. Ie, yn union. Ac ydy beth sydd yn... Ydy'r gwerth maen nhw'n ychwanegu i dy fywyd di yn cymhedrol i'r faint o werth maen nhw'n gallu eich dynnu o'n bywyda ni fath o beth. So ydy'r preifatrwydd da ni'n rhoi gorau i cael defnyddio'r gwasanaeth yma werth y werth o. A dyna beth dwi'n dweud ydy, ia, mae haid i ni ystyried y contract yna efo'r gwasanaethau yma cyn defnyddio nhw, tra defnyddio nhw, a wedyn ar ôl i ni benderfynu wedyn i cymeryd cam o'r wrth nhw. Wel, sôn am hynna, dwi isio jumpio fe nhw ti. Geith hwn fynd â ni fy rwle. Falle bod hwn yn after party, ond swn i'n rili siarad amdano fo rwan. Ti'n ma, Bryn, wyt ti debyg i Iestyn rwan wedi finally deud fuck off Facebook? Mwy specific yn edrych i Facebook y gwasanaeth na'r cwmni chys y peth trist ydy mae nhw sy'n berchen ar nid ynedig Instagram ond hefyd WhatsApp. So bod y tri cwmni i ryw radda yn gweithio'n annibynnol o'i gilydd, maen nhw dal yr rhan o'r un grŵp a mae'r grŵp cael redag i gyntyd sydd yn morally beth yw'r gair? Culpable immoral Jesse Eisenberg reit go ni just watch The Social Network drosodd mae o wedi mae'r cwmni wedi penderfynu bod nhw'n methu bod nhw'n parod i adael i gwleidyddion rhoi hysbysebion ar y platfform sydd ddim yn wir ond hefyd mae nhw wedi tynnu lawr hysbysebion Elizabeth Warren sydd yn sôn am torri fyny'r cwmni. Nes i gwybod oedd yn neud rhyw speech dipyn bach yn ôl yn dweud fatha bysa'r Iraq War di bod yn wahanol os oes Facebook di bod o gwmpas fuck yeah oherwydd fysa pobl di gallu rhoi i barn i'r gwrthwyneb i fynd i Iraq ar y pryd ac fatha ti'n byw mewn byd fantasy am fod ti di creu yr platforma ar gyfer celwydd be oedd yr Iraq War i ddechrau dwi'n siŵr bod yr miliwn o bobl ar y marches i Llundain yn meddwl so ni just i gallu rhoi like ar dudalen hwnna'n boi so mae wedi bod yn ôl gwasanaethau newyddion yn cwrdd efo grwpiau Republican ar y cydd achos bod o'n poeni bod rhywun fel Elizabeth Warren am ennill yr etholiad ac yn mynnu bod y gwasanaeth yn gorfod cael ei torri fyny. Mae'n nuts. Na, di ddim yn nuts. Mae'n hollol dealladwy. Mae'n hollol... Odi. Ond mae'r syniad yma bod mae'n gorfod bod rhyw elfen o... Mae'n gorfod bod yn cymeryd rhyw fath gyfrifoldeb am be maen nhw wedi creu a maen nhw a da ni'n gweld, da ni wedi siarad ddiwedd ar y raglen yma am be maen nhw wedi wneud, be maen nhw heb di wneud mae'r ffaith maen nhw wedi dwi'n gyda ni'n raglen chdi bach yn ôl lle oedd yr pobl oedd yn mynd trwad ac yn pigo lan yr stwff fake news ma ac yn mynd trwydd nhw'n cyd mwyn y lai yn diodda o PTSD oherwydd y stwff maen nhw wedi goffa gwylio ac dwi'n siŵr bod lot o bobl sy'n gwrando yna bod Elena Cresci mae hi'n journalist mae hi wedi bod yn gwneud fideos i Hans y pethau a mae hi'n sgwennu amdano ei chyfnod hi oedd hi'n gweithio yn i'r Guardian dwi'n credu a wedyn oedd hi'n goffod fel fact checker verifio y pethau ac oedd hi'n deud mae dal yn cofio mae'r adeg yna fel adeg really poenus a cofio amdan y pethau oedd hi'n goffa gwylio mwyn fact checkio fo a mae'n siarad yn agored iawn ynglyn â fel bod hwnna'n really effeithio ar iechyd meddwl rhywun so lle di ddim dychmygu mae
8 awr y dydd o wylio stwff. Ac yn ystyried faint o gynnwys sy'n mynd i fyny. A just ton anfarth o gynnwys yn dod bob munud byth a beinydd. Ac wwan bod y syniad bod gwleidyddion yn cael roed yr sothach ma fyny a do ddim yn gorfod bod yn wir. Ie, mae'n political speech. Ond hefyd mae'n gyfrifoldeb. Mae'n nhw'n gorfod. Bryn, yn bersonol hefo ti, oedd ti just yn teimlo bod Facebook yn rhy creepy i ti, neu oedd just fel dod o ddim yn serfio ddim pwrpas yn dy fywyd i, neu be oedd ti'n teimlo? Dwi'n meddwl bod o'n un peth really, dwi'n meddwl bod o'n casgled y bethau dros amser a just un o'r pwynt lle ti'n dod yn dweud mae gen ti plastar ar dy fraich a ti'n dweud mae'n rhaid i fi tynnu hwn off fath o beth a ti'n dweud mae'n heb bryd i hwn fynd ag today's the day fath o beth ti'n edrych arno fo ti'n dweud be dwi'n cael allan o'r platform be dwi isio allan o'r fo ydy'r ffaith bod fi ar y platform a feddwl bod nhw wedyn yn gorfod bod fi darged ar gyfer pobl yn trio dylanwadu beth sy'n mynd ymlaen yn y mywyd i ydy'r ffaith bod fi ar y platform wedyn yn meddwl bod rhaid i nhw cael rhywun i weithio ar y platform sydd wedyn yn mynd i trio amddiffyn fi o'r sothach sy'n efo a ti'n sort of meddwl balance of harms o falle ti'n dweud wel ydy o'n helpu mywyd i tedyn ydy mywyd i waith ac y syniad i gynnau ydy doedd o ddim yn ychwanegu i byd positif o'r edrych i mywyd i a so mi ath o fynd Twitter ydy'r un nesa yn ymhen i dweud hwnna'n fynd dwi really Twitter ydy'r un dwi hyd yn oed wedi tynnu enw fi off Twitter fi rwan achos dwi just fel achos dwi actively yn checio fewn efo brain fi achos dwi'n unwaith eto dwi'n neud o ran gwaith so dwi'n goffa kind of cadw fo ar agor drwy amser mwyn cyhoeddi pethau a fyddai fel checio fewn ar fel sy'n newyddion am pethau'n dod fewn a dwi'n teimlo'n hynna'n yn mynd yn really drist y mwyaf dwi'n darllen yno a dwi'n gwybod bod Iestyn yn dweud gwneud y list ond mae retweets bobl mae fel bobl wyt ti'n really hoffi dilyn a wedyn mae retweets nhw just yn really y broblem ydy os ti'n defnyddio'r official Twitter app hwnna di'r broblem mae'r official Twitter app yn ddiawledig am just pwysio stwff random i fewn just oherwydd fod person ti'n dilyn yn dilyn rwy'n arall a dyn nhw'n hyd yn oed i interactio fo ac yn reid y tweet i fyny mae o'n ddiawledig hynna mae'n wirion mae'n afiach a dwi wedi bod edrych am fel sut llai ddiffodd hwn mae hwn ddim yn y top sydd yn newid o i just dangos in release order beth ti'n gael efo chronological ond eto mae dal yn taflu stwff i fewn mae'n meddwl fysa chdi licio ond os wyt ti wedi creu y list maen nhw wedi gwneud yn haws i gael at y list so unwaith ti ar home screen Twitter ti swipio unwaith i'r chwith a mae ti mewn list wedyn ti mewn list gyntaf dwi'n credu bod cymryd yr amser i greu list mae defnyddio Tweetbot neu Twitterific neu unrhyw un arall ti yn eitha saff o just gweld beth ti eisiau weld ond wedyn ti'n mynd i'r so gynnau restr fatha dwi'n i'n be o cyfrifon a enwa pobl dwi wedi mutio a Twitter official app bob dim just as ydy dwi'n misio clod am Piers Morgan just dechrau eto just deletio pawb ti'n dilyn nuclear option ag wedyn so dwi di y peth ydy ti'n blocio'r cyfrifo yma wedyn ti'n gweld mae bobl yn ymateb iddyn nhw neu mae nhw wedi screenshotio'r
tweets am heis mae'r person ma wedi postio, a wedyn... A maen nhw'n mynd fewn i dy ben di wedyn yn dydyn nhw. A just y tristwch ma. O just, ti just yn cael ton o fel dicter bobl. Ti just yn cael ton o fel... Achos yr unig rhywun peth a tro diwetha i fi fod ar trending topics Twitter oedd, Jesus Christ, mae'n siŵr bod Rugby World Cup like 2011 neu rhywbeth fel yna. A o'n i fewn yn achos y thing What's Going Onzo with Monzo na. A mae just fel llwyth o bobl really stupid. Just yn... just bobl sy'n isio clywed i llais, isio teimlo bod nhw'n relevant, isio teimlo bod nhw'n cyfrannu rhywbeth. Achos dwi'n siŵr bod rhan bobl sy'n gwrando, like as if bod bobl yn gwrando, bobl sy'n gwrando di sylwi, dwi ddim yn tweetio, achos dwi byth yn teimlo bod gen allai ddeud unrhyw beth sydd yn cyfrannu i'r pwnc yma, neu i'r diwrnod yma, neu i'r sgwrs yma. Dwi ddim yn teimlo. Mae yna bobl eraill yn gallu deud o'n well na fi, so dwi'n mynd i gael ngheg. Dydy hwn ddim yn applio i 90% o bobl sydd ar Twitter. A hefyd... A dyna beth ti'n cael, just y dicter ar... Sorry, Bryn. Oedd o'r esgandol chdi bach yn ôl efo'r NSPCC? Ia, hefo transactivist... Bird-off, ie. So, oedd ti'n edrych ar yr cyfrifon oedd wedi cychwyn y sgandol, a cyfrifon efo 2 neu 3 o dilynwyr bots, mwyn a lai, yn codi stwr. Wedyn oedd yn cael bigo fyny gan gwefannau newyddion, so oedd mail a balli, ac wedyn oedd hwnna wedyn yn cael ei adrodd ar gan gwefannau eraill, wedyn oedd a dyna di'r broblem lle mae'r NSPCC sydd yn elus yn blant mewn sefyllfa, achos dwi'n gobeithio bod fi yn deud hwn yn iawn, a dwi'n hapus iawn i unrhyw un cywiro fi, please gnewch, ond bod Monro wedi bod yn cael chats fel person i berson hefo plant, a di hwnna o ran guidelines diogelwch ar-lein. Hi wedi dweud, mae DMs fi ar agor, DMiwch fi, a di hwnna really ddim yn addas i ti'n neud pan wyt ti'n delio o'r gweithio efo plant. Dyna literally beth o, just y guidelines yna, doedd o ddim byd ynglyn â bod hi'n traws, oedd o'i wneud efo guideline plant, a wedyn nath o droi fewn i obviously, di'r person yma ddim yn addas i ymwneud efo plant. A ti just fel, a ti'n gallu gweld y stuff ma'n digwydd yn real time. Yeah. Ti'n gweld y peth yma yn fel caseg eira. A dos am ffordd really i fynd yn erbyn o. Mae llyfr John Ronson yn diddorol dros ben. So you survived pryn di hwnna? You've survived a social media outrage or hang on. Yeah. Mae'n dweud hwnna, so fel a siarad efo bobl, a ti'n fel... so you've been publicly shamed. Hwnna dia. Mae'n lyfr ei diddorol, chos sôn amdan y pobl sydd wedi bod ar yr ochr arall o syniad yma o bobl ar social media yn cwyn amdan ac mewn beth allan o'r cyd-destun, neu bod nhw'n rhoi spin ar bethau sydd ddim rwydd yna, neu hyn oed yn creu stori allan o'i byd. A ti'n gweld, os wyt ti'n... Dyna pam, dwi'n cofio... Mae hyn yn swnio mor self-congratulatory, ond dewch efo fi. Dwi'n cofio pan o'n i'n cychwyn yn coleg, a o'n i eisiau gwneud ffilm theory, ti'n fel... Mae'n coleg, ac mae'n fel, mae'n syniad i ti gael fel pwnc go iawn hefyd. So nes i gychwyn wneud fel semester o Saesneg a ffilm theory o pethau. A wedyn o'n i just fel, mae Saesneg yn coleg yn rybys, dwi'n licio hwn o'n gwbl. Oedd just fel bullshit, like 16th century poetry, ac o'n i fel, dwi'n licio hwn. Ac o'n fel, beth, wyt ti'n siŵr fydd o ddefnydd i ti? Gallu wneud fel critical theory amdan media, ac o'n i just fel, flashback, ydy, mae'n fucking essential i ti allu critically feddwl amdan y stwff ma sydd yn dylygyd i. A dwi'n gwybod, mae hyn yn swnio fel wanky rhieni, ond y mwyaf dwi'n gallu pwyntio allan i plant fi, beth ydy hysbysebion? Beth ma... A wedyn, dwi'n mor prawd yn nhw pan maen nhw'n tygio fel, hei, mae
mae bobl mae eisiau fi prynu'r pot o ddŵr ma, cos maen nhw just i roi llun bobl Lego Movie 2 anna fo, ac yn i fel, da iawn! Ti wedi twigio? Sut mae capitalism a marchnad yn gweithio? Ond, ie, mae'n... unwaith eto, dwi ddim yn gweld fi yn gadael y platforms ma, unless bod yna rhywbeth ofnadwy'n digwydd, ond mae o'n ddeheuad sydd ynddo fi. Ti'n meddwl rhywun peth y ti, Bryn, mae'n... ie. Reit. Mae gennym ni drafodaeth eang, mae siŵr i ddod, ond bys unrhyw un chi hogi yn awydd mynd i after party? PP. Ia. PP break. A mae gweddill y cwrw yn y ffridge sydd yn draw byd. Oce, dyn ni gael break bach i'r oedolion rwan. See you on the other side. Next level. Wedyn, chicken drumsticks a tempura veg. Mae hwnna fel fucking gwedd i fi. A nes i gael chicken drumstick a nes i gael tempura veg. Neu bysio fo. Di Bryn yn byd am byd on burgers? Specifically o patty and bun. Oh, it's another adventure in burgers. Oh, for God's sake, Bryn needs something different. So, so, da ni'n trio neud. Mae'n neud un special y mis. A da ni'n trio special. Da ni'n trio neud yr 12 special y blwyddyn. Ja, dwi'n gobeithio bod hwn dal yn yr after party, cos dwi di cychwyn. Da ni dal yn. There you go. Croeso. Croeso'r after party. Da ni'n bita, mae pawb arall yn bita snacks iachus, a dwi'n bita marshmallows. Ond dim hyd roed marshmallows neis, rhai o Lidl dyn nhw. Dwi'n bita snack iachus. Mae yna vitamin C yn y drink na. No, lot o ffrwytha yn hwnna. Yes. Gei di ddim scurfy. Mae bron lime llawn yn hwn. Mae hwnna'n edrych fel 66% o lime. Well, 75%. 33% lime, 33% gin, 33% tonic. See, mae hwnna'n lesh. After party. Just, nice. Well, main thing after party fi ydi bod y Nintendo Switch di cyrraedd ti ni. Ia, ti dal heb di... Ti di adi fi fath a ffrind iddo? Ti di gyrru friend code i fi? Dwi'n cofio. Do ti wedi. O'n i'n gwybod bod rwy'n di gyrru friend code i fi, gynnu fel, fi rai fi still out of rhaid machine i sortio hwn allan rhywbeth. As if o'n i'n fel amser o'r machine. Dwi eisiau mwy o ffrindiau os da chi allan yna, gyrru ar Twitter. Dwi'n beth drwg bod ni fatha heb bobl, wan da ni dweud, mae rhywbeth di dod i fyny ar y machine, i sta lawr efo spectol i weld beidio. Can't, Bryn. Dwi heb di gweld y neges yma o'r blaen, y neges yma feddwl, dwi ffonio'r plant a gofyn i nhw, nhw'n gwybod beidio. Mae fel cael Pokemon friend code, a dwi just fel, O'n i'n disgwyl chdi droi fyny'n automatic, ond mae rhaid fod, be oedd yr un... yr app na oedd Nintendo di reid ar yr iPhone. Tomodachi, nag ie? Na, ddim Tomodachi, oedd o'n arall, doedd. Neu rhywbeth i neud fo'r mis, doedd. Dim fel Tomodachi. Os oedd o'n ffrindiau ar hwnna, a fod o'n rhan o'r account di, dyla fod wedi dangos fyny, ond wyt ti wedi creu account Nintendo newydd? Ma siwr. Wow. Ma siwr. Who knows? Mae gennau rwan rhywbeth machine sy'n cadw passwords fi gyd, a mae hwnna'n gret. Mae gennau fel un master password a wedyn... Llyfr di enw fo. Ia. Machine. Mae gen ti llyfr, dweud passwords and internet codes. Mae fel llyfr glas nebo, rai. A mae'n really dim disappointing, depressing. A mae gyd amdan fel a nuclear Armageddon, ond mae jyst yn cadw fel passwords fel a random fel Bebo sites neu rhywbeth.
Mae o'n y dror yn y dresser yn y gegin, a os eisiau mynd ar yr online banking... Ti'n be? Not being funny like, mae probably mwy diogol i greu random passwords hollol random a just cadw nhw mewn un notebook gen ti. Mae probably yn saffach i neud hynna na just iwsio fel... creu passwords igon random ydy'r camp. Mae gennau... Ti'n defnyddio one passwords neu rhywbeth fel Bryn? O ie, cos wyt ti'n... Dwi'n defnyddio'r password generator yn iOS. A wedyn mae'n cadw fo i gyd yn iOS yn keychain ti? Yndyn, union. So mae bob tro dwi eisiau neud rhywbeth, mae o'n edrych ar yngwyneb i, neu mae o'n cymeryd yr fingerprints neu be bynnag, a wedyn mae'n gadael fi fewn. Mae fingerprints yn greit. A mae'n creu'r password iddo fi, so un o'r syniadau o'n i wedi cael ar gyfer Twitter fi oedd cau y holl beth lawr, newid y cyfrinair efo'r password generator oedd yn dileu y password o'r unwaith eto, bach o nuclear option fanna. OK guys, be di'r fun stuff? Dyma be dwi'n after party dda. Mae amdan marshmallows, substandard marshmallows a Lidl. Dwi'n mynd i trio gael rhai gwell. Dwi'n mynd licio blas marshmallows rhad. Ie, ti'n di cael, dyna'r thing. Dwi di cael, dwi ti rhai really nice, extra large giant marshmallows o Tiger. No. Heina, okay. Fucking ffein. Oherwydd, ti'n bod, dwi'n licio fod yn y per-class a bob dim fel yna. Eisiau Good Life Festival. A oedd na gwmni yna di wneud marshmallows. So oeddech chdi'n cael wneud s'mores. Ac oedd y plant wedi dweud, ie, dwi eisiau wneud s'mores. Da ni'n gallu wneud o adra bloody ar tân, de. Ac oedd o'n £5 bob plentyn i wneud y s'mores ma. Ac yn meddwl, beth ti'n gael am hynna? Pacad o fisgets cyfa, a pacad o chocolate, a pacad o marshmallows, dwi'n gobeithio. Ti'n troi fyny, ti'n cael rhyw 3 darn o bob un. Oedd Mr Earth yn steddfod yn gadael i ti wneud marshmallows poeth off y tân am 10 ceiniog marshmallows mawr. Pa'r ddo hwnna? Steddfod yr Earth yn y Bai Caerdydd. Oedden nhw'n dangos i kids. Oedden nhw wedi gwneud fire pit. 1983. Na, oedden nhw wedi gwneud fire pit, right? Dyna di prisio 1983. Na, oedd yn gret. Oedd yn adran... Beth ti'n gael nhw? Adran... £5? Gwyllt grefft yr Urdd, right? O'n i'n gwybod. 10 ceiniog per... A ti'n cael good chunky marshmallows am hwnna. Oedd o'n superb. Sorry, Iestyn. Stwffio'ch s'mores chi. Ond beth ti'n fod i wneud, ti'n troi lawr y plant a dweud, sorry, Mae hwnna'n... A da ni di dod o holl ffordd i fyma, da ni yn y gwyl ma. Yn lle oedd o? Yn Gaer. Ac wedyn, Cerys Matthews oedd yn sitiol iddo fe gyd. Cerys Matthews? Ie. Gwisgo ffedora hydro pnawn. Ac oedd Chris Foodgasm yna, wrth gwrs. Mae di newid enw fo, mae di newid handle fo. Ie, dwi'n cael defnyddio hwnna mwy. Reaching ti'n bod, more varied demographic. Ie, beth di rwan? Flame-based e. Hwna swnio waith i fi. A mae flame-based fucking foodgasm motherfuckers. Major masturbator. Masticator di o de, sorry. Dwi'n gallu rhoi gan bod ni'n sort of ar y thema yma. Dwi di installio app, ond dwi'n yn gwybod os di hwn yn addysg i siarad yn dan yr haglediad, ond fuck it, it's the haglediad. Dipsea, neu rhywbeth, mae o'n specifically female targeted erotic stories, right? Ond, fel stories, fel podcasts, fel stories. Ac o'n i just meddwl, mae'n syniad amazing. Mae braidd yn ddrid o, dwi'n gweld fi'n sain o fyny amdano fo. Dwi di fel cael... Ti'n meddwl pan ti'n cael fel listen bach a ti'n mynd, mae hwn yn really dda, achos mae hwn yn specifically targeted i merched gan mae'r rhan fwyaf fucking porn ar yr internet. Really ddim. So ni'n meddwl, mae'n app really dda i gael look ar. Sexy audio stories that set the mood and spark your imagination. Thank you, yes. Gyd i roi hwnna'n y link i unrhyw un sydd eisiau trio fo. Mae o'n neis. Ond, a di o ddim yn fel... Ti'n modd fel... here we go. Choose a mood or moment. Listen. Where are you listening? Before a date, with your partner, or in bed? Ti'n weld? Okay, I shall choose before a date. 2, pick your mood.
catch feelings for yourself, find a flirty headspace, get inspired for later. Fiti feelings. A wedyn... Si mae gyd am da. It's nice, dwi'n lady licio'r stuff. artwork. Maen nhw yn... Maen nhw'n atgoffa fi o stuff... Kinky? Wel, ni jyst yn meddwl bod yn eitha fel artistic. It's very Miami vibe. Lot o lliwiau fel... Ond anyway, o'n i'n meddwl sy'n rhoi heads up am hwnna. Unrhyw sy'n gwrando allan amdano fo. Dwi'n gwybod da ni ddim yn arfer wneud flirty recommendations ar y rhaglediad, ond dwi'n credu bod o'n rhywbeth dylwn ni pasio mewn. So O, pedi, mae pobl chwilio amdan bethau fel yma, os mae rhywbeth sydd yn dda ac yn werth talu sylw i, then, ti'n meddwl be? Ysdi'n helpu ti ymlacio. That's all we're looking for. Just cael bach o fel chilled out headspace. So dwi wedi rhoi hwn allan o'na. Unrhyw un yn teimlo bach yn anifir amdano fo. It's fine, chi'n gwrando ar y rhaglediad. Ti'n mynd i deimlo yn anifir am fwy ar amser am mi. O, dweud, gael dweud, os mae rhywun teimlo anifir amdano fo, peidwch a lawn lwyth o fo. Ti di deall. Mae well cael ei fewn i hwnna na, tywod, y spiral, downward spiral, ffilm Joker yn si fynd. Oh, yes! Oh, good. All right. Go on. Dwi ddim... Dwi erioed i ddod ar draws ffilm sydd yn splitio y gymuned reviews gymaint ag pobl normal ag pobl sydd really fewn i ffilms, ti'n ba? Lle, mae yna bobl dwi'n dilyn ar Letterboxd a dwi'n parchu barn nhw ar bethau, a wedyn eisiau arno fo, ar ôl gweld Joker eisiau arno fo i fel be oedd nhw'n dweud, a oedd yna lot nhw'n rhoi 1 star review, ac dwi ddim yn aml yn rhoi 5 seren i ffilm de, a mi nes i rhoi 5 seren i hwn. Mae rhoi 1 star i rhywbeth. Mae hwnna'n fwy o deud mwy amdano ti nag ydy o'n deud am y ffilm. Dwi wedi gweld ffilms wirioneddol shocking. Os ywch chi trwy'r IMDb bottom 100, dwi'n eitha sicr bod fi wedi gweld canran ar y noson gynta yn y cinema. Mae hyn yn ffilms Man Off the Hands of Fate, Spice World the movie. Hey, stop! Right here we go, there's the polarisation. I need somebody with a human touch. Mae o ar y bottom 100, oce? Mi oedd o'n sicr. Ond mae Richard E. Grant yn efo, a mae hwnna'n o lia rhoi 2 stars. Hei, Sean, dwi'n teir efo ti am hynna, oce? Oeddech chi'n gwybod bod y Spice World bus yn yr un un bus graveyard a bus cyw? Oce. Wel, peddi... Mi oedd Spice World yn hwyl am be oedd o ar y pryd, ac oedd hwnna'n gret. So ni'n gwachod hwnna efo fy merch bach, dwi'n eitha hyderus a hi'n lyfio fo rwan. A wirioneddol, mae rhywbeth gwych am gallu gwylio ffilms gwael efo grŵp ffrindiau. Mae yna whole podcast genre wedi wneud allan ohono fo. Oes. Dwi'n ei disgrifio ti wan de, bron bob un o Sadwrn fi yn coleg oedd gwylio ffilms gwael, yfad cwrw ag bita pizza. Dwi'n gwybod bod ti'n gyfarwydd efo'r cyfres yma. Y studio Trauma Films? Ydw, Danish, na? Yeah. Na ci, Americanwyr ydyn nhw. Lloyd Kaufman. Na, dwi yn gwybod pwy ti fel terrible, ond like super creepy fel horror. Rein nhw, ia. A dyn, mi o'n un pwynt lle oedd nhw wedi talu i flipio car mewn ar gyfer un ffilm, a oedd nhw ail ddefnyddio yr effect yna yn bron bob un ffilm wedyn. Cos nhw wedi talu amdano fo. Hyd yn oed os oedd y car oedd yn flipio'n wyn, ac oedd y car, mewn un ffilm, oedd nhw'n gyrru car glas, oedd y car flipio, a wedyn oedd y car y flipio'n wyn, a oedd y car wedyn oedd nhw'n cario mae'n gyrru wedyn y las eto, ac oedd dweud, wow, that was weird, the car changed colour. So Citizen Toxic Avenger a balli, y rhan o'r Tromeo, Juliet a bob matha. Dwi'n cofio hwnna. Ie, a dyn so'r cyfres o'n nhw, so dwi wedi gweld ffilms, 'Dyn, so, yeah, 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 so dwi
gwael. So bys ti ddim yn rhoi y Joker yn hana? Neu, sorry, Joker. O'n i'n meddwl, dwi'n mynd trwy'r top 100 ma, ac o'n i'n meddwl, Bottom 100. Dwi heb di gweld dim un yn nhw, IMDb bottom 100, sorry. Ac, a fel ti'n cyrraedd rei pen draw, dwi wedi gweld nath o ddechrau off efo'r Police Academy Mission to Moscow. A wedyn gen ti Batman and Robin, Yes! One time, mae hwnna'n cael ei critically reappraisio. Dwi wedi gweld hwnnw. Hwnnw fydda. Na. Dwi wedi angytuno efo'r reappraisal yna. Mae o'n shit show. I categorisio fo fatha, mae o fatha'r 60s It's a camp classic. Na, mae dal yn absolutely appalling movie, ti'n fa? A wedyn gen ti Superman 4, The Quest for Peace, a mae hwnna'n drwy gwaith. Mae gyd ti, yr un sy'n gwylod rating hyd ar y funud ydy disaster movie o 2008. Dwi wedi, a just fatha parody film o... so mae hwn yr un i bobl oedd yn neud scary movie, ond fel scary movie rip-offs. Yn union. Ond dyna di peth, efo'r Joker ffilm ma ddewn. Oops, hard drive yn disgyn. Yikes! Job ddryd. Dwi'n mynd mae'r Joker movie ma di cael gymaint o publicity yn y ffordd fod pobl yn meddwl mae o mynd i... mae yna rei heddlu di bod y gorfod mynd i rei cinemas oherwydd o'n nhw'n poeni fysa pobl yn dechrau riotio oherwydd y ffilm. Oherwydd it incites violence fatha mae Grand Theft Auto gyda. Mae yna hanes yn America o boi yn gwisgo fyny fel Joker a mynd a seithi... there we go, you've done it, you've fallen into the trap. Person ddim gwisgo fyny fatha'r Joker. Sorry. A seithi pobl. Mae hwnna yn... So beth ddigwyddodd? Please rho fi'n right. Doedd y person nath fynd a seithi'r pobl na yn y Dark Knight ddim di gwisgo fyny fatha Joker. Ond just digwydd bod na hwnna y ffilm. Y ffilm yna oedd o di dewis, ond mae rumour mill wedi hangi fo i fewn i fod y person ma isio fod y Joker a di gwisgo fyny. Diolch am gwiro fi, dwi'n hapus iawn o gael fy'n gwiro. Mae'n elfenna efo'r stori, dwi'n syniad bod mae o dangos portread o pobl sydd efo lle maen nhw syffro rhyw fath o gwall neu bod nhw'n efo rhyw fath o mental illness a balli a di o ddim yn Mae'r portread yn eich problematic i rei pobl. Mae'na syniad lle bod nhw yn... Ond na'r thing, mae'n equatio afiechyd meddwl hefo rwy'n efo grievance yn erbyn y byd. A bod o'n... Mae hwnna'n... Ond da ni'n byw yn byd Gotham yma. Da ni'n gwybod pwy ydy'r cymeriad yma. Os ti di mynd i fewn i'r ffilm a ddim yn gwybod byd am Batman, ddim byd am byd Gotham, mae o pyn bach o wahanol wedyn. Oherwydd, da ni'n gwybod be sy'n digwydd i Joker wedyn, ond hwn yn just an origin story o pam fod o di mynd yn screwlws ac be sydd i achosi fo i fynd yn erbyn y byd gymaint. Achos mae na lot o pwynt yn... Be ni wedi gwasio? Achos mae gennau copi o The Killing Joke. Mae na lot o hwnnw apparently. Ond be sgen efo hwnna does byth un origin story. Mae wastad yn shifty. Does dim gonestrwydd gan... A dyna oedd o'n neud yn Dark Knight, ne? Joke, exactly. Mae'n newid o hyd. Wel, hwn ydy'r peth i fi ydy, ydyn ni angen origin story i'r Joker? Do'n i'n meddwl fod angen, ond ac o'n i eisiau fewn i'r ffilm mel, mae hwn yn mynd i fod y shit, do'n i'n mynd gwybod yn byd amdano fo cyn i weld o. Heblaw, o'n i wedi gweld y trailer cynta un, a o'n edrych yn ddiddorol, mae'n edrych wedi cael ei seithi neis, a nes i really mwynhau o. Ti'n be, nath cwpl o bobl, so dwi'n dilyn lot fawr o ffilm essayists ar YouTube, un really dda ar enw Jenny Nicholson, mae hi'n really graff. A sut mae hi'n deud? Mae'n deud, peth gor, oedd hi ddim wedi'n joio'r ffilm, achos oedd ddim yn teimlo bod na grefft yn y sgwyn, ac ddim yn teimlo bod na grefft yn y ffordd oedd yn rhaid at ei gilydd. Ond oedd hi'n deud,
os wyt ti eisiau enjoyo'r ffilm ma, watcha'r trailers, y 2 trailer cynta. Mae'r trailers ydy'r ffilm o'n eisiau hwn fod, ac oedd hi ddim yn teimlo bod nhw wedi wneud o. Dwi'n meddwl, fod pobl di mynd i fewn i'r ffilm ma yn gwybod pwy oedd di directio fo. I fewn i'r ffilm ddim yn gwybod pwy oedd di directio fo ac pwy oedd di sgwennu fo. Am fod pam nes i edrych i fyny yn y pub wedyn pwy oedd wedi directio sgwennu fo, ges i sioc ar yn hun. Am fod y boi oedd di wneud o. Y boi hangover, y movies a ffilms fel na. Ac mae hwn hollol wahanol i heina. Ond oedd Mark Kermon dweud, mae'n eitha debyg, really, oherwydd mae o'n uncomfortable viewing o pobl mewn sefyllfa really fatha, oh my god, dwi'n eisiau fod yn y sefyllfa yna. Ac dwi'n gweld i bwynt o yn hynna. Allai totally cytuno fo ti fanna fel achos oedd yr hangover movies, nas i beth enjoyo nhw, achos dwi ddim yn gallu gwachod, o'n i'n really'n cyfforddus yn gwachod The Office, mae cringe-out humour. Yn step beyond i fi, achos dwi'n uniaethu gormod efo cymeriadau anyway, so na pam llai ddim gwachod horror, llai ddim gwachod stuff sydd yn rhoi ti mewn yn y sefyllfa yna, so sy'n ni probably di ffricio allan yn gwachod. Yn meddwl, sgynau di yr pŵar o cymeriad y Joker and The Dark Knight oedd pwyso fo'n erbyn Batman fel Christian Bale yn efo, so mae gen ti y 2 ochr o'r geiniog mewn ffordd. Mae gen ti Batman y sefyll Law and Order yara, gen ti'r Joker and Agent of Chaos. Ond y peth ydy, mae'r Joker a Batman mwyn y lai yr un person. Chos mae just really mynd o'i rhywbeth bach i tipio fo un ochr i'r llall. Ond dyna beth dio, fel, dwi'n yn gwybod os dwi'n yn iwsio'r quote yna yn Joker, ond and the Killing Joke, a big thing ydy fel, mae pawb fel un bad day for droi'n fewn i supervillain. A da ni di gweld ffilms fel o'r blaen. O'n un efo Kurt Russell. Hang on. Kurt Russell. Michael Douglas, ti fel? Falling Down. Falling Down, diolch yn fawr, ia. Falling Down. Y syniad bod o person on the edge i rhywbeth bach yn pwysio fo drosodd. Oedd o just is trio cyrraedd party ben blwydd i ferch, doedd? Ac gath o yn fucking mental. Ac so mae'r Joker i fi, mae o angen Batman i fod yr ochr arall y geiniog yna. Bod o wedi codi achos beth yma, mae'n fel Star Wars quote. Mae o'n ymateb. Os yna rhywbeth o'r tywyllwch yn dod, rhywbeth o'r golini yn dod i'w gwrdd, does dim cyd-bwysedd yna, a dyn nhw'n gweithio hefo'i gilydd. Mae angen friend of the show Gareth Madeley i ddod fewn yn hwn, ond mi oedd i kind of neud point o. Dyna mae dwi'n teimlo di'r pwynt efo'r Joker ydy. Di'r Joker ddim yn gymeriad ti angen neud ffilm ben i hun ar, mae'n rhywbeth ti angen fod yna efo Batman i fod yn pwysau rhwng y ddau. Ti'n be, un o'r Joker portrayals gorau a maen nhw wastad, maen nhw wastad yn ti wastad yn siarad amdanyn nhw fel perfformiadau gwych, a dwi'n gwybod fel mae'r un yn Suicide Squad, mae Jared Leto yn Suicide Squad. Dwi'n bod rangwylio fo. Dwi wedi gwachod y bits fod a dwi'n adden. Nes i watchad, so mae'r after parties o hyn ymlaen yn mynd i fod yn fi yn ei deep dive fewn i anime section Netflix, okay? It's my crack, hook it to my veins. Ond mae'na ffilm, mae'na Batman anime, dwi'n cedi na just Batman Ninja. Batman Ninja. Mae o'n fucking insane. A mae'r Joker yn hwnna. A ti'n fel, dwi'n gwybod faint o Japanese films da chi wedi gwachod, ond mae'na fel certain fel archetype o fel, mae nhw yn ffilms Kurosawa stuff, fel the crazy one, a fel, mae gen ti fel, ti'n fel Seven Samurai, neu'n fel Ronin, mae gen ti like the crazy one. Oh my god, just fel just yr sŵn ar fel animation ma. So mae fel, mae'r aspects gwahanol y cymeriad ma'n fascinating, ond dydy, o be dwi wedi gweld, achos dwi heb fod fewn a gweld Joker, ond dydy o ddim yn teimlo fel bod o'n aspect o'r cymeriad o'r comics, mae just yn anarchic person yn cael amser really, really gwael ac yn troi'n really dreisgar i ymateb hwnna fel Travis Bickle kind of thing.
so'r syniad oedd gen i oedd fysa... Dwi'n meddwl fysa yr ffilm wedi cael llai o sylw, eich di'r gair, dwi'n siŵr, os oes nhw wedi galw fo'n rhywbeth arall, a sa fo ddim The Joker, fysa fo, dwi'n meddwl sefyllfa sa fo wedi bod yn ffilm sa llai o bobl yn teimlo'n wael amdan. Ie, dyna dio, dwi'n meddwl. Galw fo'n rhywbeth arall. Ie, just galw fo'n the killer, a dyna ni. Bysa hwnna wedi bod yn fel... Sa wedi bod yn Oscar i ffilm wedyn yn bysa? Ti'n meddwl fel, Dwi'n gwybod... Joaquin Phoenix is an amazing Oscar. I fi, y rheswm nes i farcio fo fyny gymaint oedd oherwydd y connection rhwng yr storylines eraill i gyd. Oherwydd dwi'n licio... a little easter egg yna maen nhw wedi reid i fewn o fyna. Dwi'n un o'r bobl yna sy'n licio'r pethau bach rubbish na. Tywod, yr un peth yn y ffilms Marvel... Tywod, da ni di sôn amdan efo dissection o hyn i gyd, ond dwi'n licio'r y link efo pethau bach sydd yn y ffilms trwy'r gyd. Sôn am stwff fel na, ydy unrhyw un o'n chi wedi gwachio Teen Titans Go to the Movies? Mae'n really ar list fi, a dwi just marw eisiau weld o. Nath ni actually prynu hwnna. Hwnna'n un o'r unig ffilms dwi wedi prynu ar Apple TV ni. A mae na gymaint o fel, os ti'n chwilio am superhero movie easter eggs. Mae Teen Titans Go to the Movies yn... Mae'n un tramad lle maen nhw'n cael dilyn gan Batman, a maen nhw'n seithi Batman, a mae o'n neidio. Mae'n neidio allan o fireball y car, a wedyn... A mae o'n dweud... Mae'n fel Batbike. Like Batbike. A mae'n Batman Returns. A mae'n nesaf chwthu fan nhw'n dweud, The Dark Knight Rises, fath o beth. Mae'n just a load o references bach. A wedyn maen nhw'n jumpio, a wedyn mae gen i fo Batman scooter. A wedyn ar y diwedd mae just yn raidio Alfred. Mae just... Dyna nhw'n licio am Lego Batman the Movie. Right. Mae Teen Titans Go to the Movies definitely yn y vein yna. Dio ddim fel... Dio man Lord and Miller level stunningly doniol. Sef be dwi'n gweld. Mae Lego Movie 2 dal fyny na efo fel stunningly doniol. Mae'n eitha pure. Dwi'n deud ti. Mae Teen Titans Go ar Netflix. Mae Teen Titans Go fel y gyfres yn fucking amazing anyway. Mae'r animation style, mae'n gwic, mae o'n very referential i oedolion, ond bod kids yn absolutely lyfio fa. Achos mae just, sa ti'n lyfio fo just am y graffeg. Na grio fo fo'r plant am fod dyn nhw'n methu gwylio efforts for family efo fi de. Mae na just gormod o sex a drugs a rhegi a penises and tits and everything. Tro nesa, da chi'n cael family movie night. Achos dwi'n cofio, Teen Titans Go to the Movies rhywbeth fel Fiverr i brynu. Mae'n ein arall hefyd, hang on, gyfeitio ffeindio fo. Angebang. Lle mae o? Mae'n ail Teen Titans. Dim ffilm, ond fatha... Extended. Hang on. Dyn ni'n licio. Bryn's going off mic. Reit, dyma fo. Teen Titans Go versus Teen Titans. Right. What does that mean? So, give me the synopsis of what that means. Mi oedd na gyfres o'r enw Teen Titans. Hwnnw animated cyfres. Lle oedd gen ti Robin, Raven, Cyborg, Beast Boy a Starfire. Hyn cymeriad a DC. Ac oedd o'n weddol difrifol oedd yna. Ac oedd gyda fo style reit da. Wedyn, ddaren nhw ganslo Teen Titans a newid o i Teen Titans Go. Sydd yn anarchic, kind of, Powerpuff Girls, kind of... Ac be di Teen Titans Go versus Teen Titans ydi, mae Wikipedia yn sgwrs ydi, direct-to-video animated superhero film. A crossover ydi o rhwng Teen Titans a Teen Titans Go. So, mae'r ddau ochr o'r gyfres. Mae nhw'n really fel ffwcio hefo superhero fel canon a stuff. Mae hwnna'n greu. Mae hwnna'n really hwyl. Be sy'n wych hefyd ydy, mae'r voice actors o'r Teen Titans ydy'r voice actors o Teen Titans Go. Na!
Ie. O'n i ddim yn gwybod hynna. Ie. A wedyn maen nhw'n mynd i'r fatha'r multiverse, a maen nhw'n dod â o bob un fersiwn gwahanol o'r Teen Titans. Hold on. Is this Spider-Verse unwaith eto? So, mae gen ti'r... Dwi'n meddwl, yn yr syniad yna, mae'r multiverse wedi bod yn DC ers... Anyway, yeah. Ers blynyddoedd. Cos da ni'n mynd i weld hynna mwch chi bach mefo yr Arrowverse. Mae nhw'n girio fyny ar gyfer be maen nhw'n galw'r Crisis on Infinite Earth. A beth sy'n wych hefyd ydy, mae Kevin Conroy sydd wedi bod llais Batman ers i ni fod o blan bach. Ie. Fi'n cofio CITV oedd arno. Mae o am cael bod yn Bruce Wayne in the flesh. Ie. So mae am cael bod yn Batman in the flesh am y tro cyntaf erioed. A mae nhw'n dod â... Mae references am bod i yr 1989 Batmans. So mae nhw am cael fatha llun o... Partly mae'n un bit lle mae nhw'n bod yn rhywun yn darllen papur newydd a ti'n gweld Michael Keaton fel Bruce Wayne ar papur newydd. Mae nhw'n dod a Smallville universe yn ôl. So mae hwn i gyd yn smwsh. Gyd at ei gilydd. A mae o... Be dwi wedi bod yn darllen ar-lein yn nuts. A dwi'n edrych ymlaen o. O, mae'n sy'n gyffroes. So mae hwnna'n digwydd mis Rhagfyr. So mae hwnna, os da chi'n Arrowverse fans, mwynhewch. So'r Flash, Arrow, Supergirl, Legends of Tomorrow a Batwoman. Dwi'n like a Batwoman. Mae gennau Batwoman comic yn tîm ar ôl hefyd. So mae'r gyfres wedi cychwyn, wan. Y gyfres newydd ar y CW efo Ruby Rose fel Kate Kane. Yeah. Dwi'n kind of nabod Ruby Rose. Oedd hi mewn rhyw ffilm arall. Oedd hi mewn Orange is the New Black ac hefyd hi oedd yr henchwoman yn John Wick 2. Hwna beth, ia. Ac oedd hi hefyd yn un o'r engineers yn un o'r ffilms top ffefryn fi o'r blynyddoedd dwytha, The Meg. Dyna lle dwi wedi clywed hym hi. Cos o'n i'n meddwl, dwi'n siŵr bod hi wedi bod ar How Did This Got Made. A wirioneddol, mae The Meg just yn wych. Ond Teen Titans Go versus Teen Titans, mae'r rest of it, dwi heb di gwylio fe eto. Ar be mae o? Ti'n chi rentio fo'r y funud? Mae hwnna'n segue da iawn, Sioned. Very good segue. Yes. I fewn i peth newydd, peth o'n eisiau sôn amdan. Yes, go. Lle, sef, dau favourite websites fi wedi sôn amdan y blaen, sef Letterboxd, lle dwi'n reviewio ac yn cadw track o be dwi eisiau gwylio mewn ffilm. Ac wedyn cofio, os lle mae o'r gael, Just Watch, mae nhw wedi dod at ei gilydd rwan a'n gweithio fo'i gilydd yn Letterboxd, so ti'n gallu gweld, os ti'n mynd i Letterboxd a edrych ar watchlist chdi, mae'n dangos chdi lle mae bob un o'r ffilms ar gael. Mae hwnna'n genius. Hwnna. So mae o'r gael ar y funud i rentio ti'n gallu rentio ag prynu Teen Titans Go o Chili, Sky Store, TalkTalk TV, Amazon, Apple, Microsoft, Rakuten TV. Rakuten. Dwi beth yn gwybod pwy ydyn nhw. Nhw sy'n neud Kobo. I get it. European conglomerate media. Well, Japanese, dyn nhw. Ni ddim yn gwybod hynna? Japanese. I suppose, dylsyn ni wybod. Rakuten! Ni wastad yn meddwl bod o'n swnio'n Almeinig, ond mae Rakuten yn swnio... obviously, bys yna'n neud sens. Gwan ta, dwi'n mynd i just really gyflym rhoi recommendation arall fi, a dwi'n gwybod pob beth yn eitha Netflix heavy, ond dyna be dwi'n logio fewn i efo account brawd fi. Ond, un arall o good pics o'r anime section ydy A Silent Voice ydy enw fo. Mae'n ffilm nath really aros o fi. Ti wedi gweld o? Da.
Ond ydy o'n... merch sydd methu clywed, ac yn mynd i ysgol, a wedyn mae yna hogyn yn pigo arni, a wedyn mae o'n trio cyfiawnu ei hun yn y dyfodol oherwydd fod o yn teimlo'n shit am ei hun am bigo arni. A wedyn mae'n datblygu sort of ymlaen o hynna, a mae un o'r sort of Japanese films ma lle mae pob peth yn digwydd, maen nhw just yn sort of agor allan yn ara bach, does na ddim fel, a mae hyn yn goffa digwydd, a mae'r plot yma'n digwydd, a dda just yn really, really surreal a trist, a ti ddim yn gwybod lle mae dy sympathies, cos wyt ti'n cychwyn yn casau'r bachgen yma, ti'n cychwyn yn meddwl, mae'r bachgen yma, dydy'r bachgen yma ddim yn heiddi, mae'n heiddi bod yn really drist, a wedyn ti'n dilyn y ffilm wedyn, a ti hefo fo, a wedyn mae'r stwff mae o'n dioddau, a wedyn mae'r ferch fyddar, a wedyn, y mamen nhw hefyd, mae mamen nhw, mae un fam yn goffod ymddiheiro o ddifri calon, neu a chwaer fawr, a mae just... Dwi'n mynd gwerthu hwn yn rili dda i chi, ond os ys gennych chi fel, a nes i ffindio'n hynny yn gwylio hwn neithiwr ydy dy gwir, neu echnos, ac o gennau plant, granda, os diolch yn dda iawn, neu ddiffodd o, dwi really di blino, dwi angen mynd i gwely. A nes i watcha do, a mae hwn yn rili hwyr i fi, nes i ddim mynd i gwely tan 11, achos o'n i eisiau watcha do gyd, a mae hwn yn rili hwyr i fi. So, Silent Voice, mae o'n ffantastig. Triwch wrando yn dwi wastad yn awgrymu subtitled versions. Subtitle nes i wneud. Chos ti wastad yn cael y vibe o... bod ti'n mynd deallt yr iaith. Mae'r nuances i fewn yna yn y llais lle maen nhw'n dallt. Ti'n cael yn glir o'r director cynta sut mae'r actorion i fod i actio i'r scene yn iawn. Achos dwi wastad yn teimlo fel pan ti'n cael y Ghibli voiceovers yma'r Americanwyr yn neud o, ti'n gallu gweld nhw'n stwffio geiriau mewn i'r frawddeg yma, achos yn Japanese bys nhw wedi deud rhywbeth really formal, parchus, a bys fo mynd mlaen yn hir, a wedyn ti'n gallu gweld fel y voiceover artists yn goffod fel stwffio'r holl eiriau yma i neud iddyn nhw just deud rhywbeth, lle dydy o ddim yn addas tas nhw'n Saesneg. Achos o'n i'n gotchad am ryw reswm mae lleici di absolutely gwirioni ar When Marnie Was There, so ffilm Ghibli, dwi'n mwyn gos da chi wedi gweld hon, mae hon yn dwi'n cedi'n un o'r rhai mwyaf diweddar, When Marnie Was There, mae o'n ffantastig, god gries i, o'n i'n crio fel ugly crio ar y soffa efo lleics, a mae lleics yn 5, a nath i watch o'i gyd trwad, ddim quite deall pam bo mam yn crio gymaint, ond o'n i just dweud, achos dwi'n rili mwynhau o When Marnie Was There, oedd o ar ffilm 4, dwi'n gobeithio mae ffilm 4, maen nhw wastad yn dangos ffilms Ghibli, so watchwch allan amdano fo pan mae allan eto, neu sy'n dod fyny ar Just Watch neu rhywbeth efo chi, mae just yn beautiful. Sut ti'n sillafu Marnie? M-A-R-N-I-E, When Marnie Was There. 2017 dwi'n meddwl hwnna. A mae hwnna ag Arieti, y rhai mwyaf diweddar. Dwi'n teimlo bod... Mae rhain wedi dod fyny ar... 2014. Falle. Ti'n methu streamio fo'n nynlla, ti'n chi just plynu fo'r disc off Amazon. Ti'n beth yn gwybod, gallai fod dal fod ar ffilm 4 ar Watch Again ar 4OD, ond falle sa Just Watch yn dod fyny sa fo'r 4OD. Anyway, ti'n cael chance i watch it unrhyw un, mae o'n dar colonus ac yn wych. So, basically, after party anime recommendations mae'n mynd i fod am cwpl o fusoedd rwan, just gwybs. Guys, unrhyw recs arall? Dwi di bod yn dechrau gwylio lot ar ôl pawb arall ar Netflix ydy reboot ail ddarllediad mewn ffordd o dim Swiss Family Robinson, beth ydyn nhw? Lost in Space. The Robinsons in Space. So da ni wedi gwylio penod 1 ag o'n i yn impressed iawn efo fo, ond mae rhaid di weld o'n barod y cyfres i gyd yn ymwneud, be? Ti'n gwylio fo? A wedyn, so, o'n i'n gwylio fo, ac oedd gyda hi'n clem
fod na'n gwreiddiol o'r 60au neu pryd bynnag oedd o. Ac o'n i yn fatha wneud references i fatha, Dr Drwg, mae'n ferch tro ma. Ac yn dweud, ti'n gwybod am y Dr Drwg? So mi oedd y hefyd, os da'n cofio, nath nhw'n gwneud fersiwn ffilm Lost in Space. Dwi'n cofio hwnna? Efo Joey. O'n i'n mynd i ddeud, o'n i genuine mynd i ddeud, Joey a Friends oedd yn hwnna? Hang on. Pryd oedd yn Lost in... Wiki Bryn says... 1998. Mae hwnna'n syniad about right. Oh, wow, okay. So, gyda fo... lot fwy hen o'n i mel. William Hurt, Heather Graham, Yay! Gary Oldman, Obviously. Matt LeBlanc, rhywbeth o'n enwog... Dwi'n hyn ydy'r enwog mwyaf anna fo. Mimi Rogers. A ddo just fatha... So, Mae'n dal fyny, achos dwi'n credu bod rhywun arall ydi awgrymu hwnna i fi. Obviously, dydw i heb watch it o. Mae eitha hefi i plant oedran chdi mewn ffordd. Dwi'n edrych ymlaen i watch it. Mae'n deimlad dychrynllid amdano fo. Wel, cyn bo hir, neu ar ôl i hwn ddod allan, fydd His Dark Materials yn dod allan. Hefo friend of the show, Lin-Manuel Miranda. If only. Dwi'n cael deud bod yn... Materials da, mae hwnna'n swnio mor gyfarwydd bydio. So, llyfrau Philip Pullman. So'r cyfres y lyfrau, a wedyn mae'n gwneud. A mae'n edrych lot gwell na'r ffilm efo Daniel Craig a o'n i'n siomedig na mond un ffilm oedd hwnna. Ni'n quite enjoyo nhw. A'r cast yn edrych yn amazing, mae'r pres yn ffocin... Ar be mae hwnna'n dod? BBC, darling. Pres mae'r BBC Co-Pro American wedi ffilmio yn Gymru, obs. A fod, mae bob dim i weld yn cael ei wneud yn well mewn ffordd trwy'r rhaglenni mewn cyfres. Oherwydd dyna, mae Stephen King newydd gyhoeddi ydy fod mae o di mynd mewn i partneriaeth efo Apple i wneud llyfr. Mae o'n di sgwennu a mae o'n licio gorau. Fedrai'm cofio pa hyn ydi o. Ond mae o di dweud, o'n i'n casau fy llyfrau'n cael ei troi fo'n i ffilm oherwydd o'n nhw'n gorau torri gymaint allan nhw. Ond i gael ei wneud i fewn i'r cyfres a rwan mae Netflix a Apple yn wneud y cyfresu hir ma. Mae llyfr fi'n cael amser i anadlu. So... Wel, mae'r syniad bod ti'n gorfod ti'n edrych ar mae'n di si gwasgu gymaint o gynnwys. Dych mae'n gael trio neud Game of Thrones fel ffilm. So beth i'n digwydd yso, so mae'n gymaint o bethau i ychwanegu ag esbonio. Let's go north. No, let's go south. Let's fight. The end! So, mae'r syniad yna, mae o'n rili gweithio os gyn ti y gallu i wneud cyfres mawr o ffilmiau, a mae hwnna'n gamble anferthol i unrhyw studio wneud, chos da ni wedi gweld o gymaint o ymdrechion i trio ail-greu be mae Marvel wedi greu efo'r MCU. A basically fel fluke oedd efo Marvel, bod ein mynd i wneud cystal a bod nhw'n just i cael. O'n sicr. Dyn nhw'n mynd i digwydd eto dwi'n meddwl. Na, ac da ni wedi gweld o, so oedd Lord of the Rings i ryw radd o wedi gallu dyn nhw'n dwi'n meddwl hynna'n treidio ar... Wel, y ffaith yn Lord of the Rings oedd o'n Lord of the Things. Lord of the Things, Bryn. Lord of the Things, ie. Amazon wedi cael hwnnw, ie. So, mae'r gyfres yn gadael iddyn nhw cael, fel ti'n dweud, mwy o le i gwthio'r cynnwys allan dros nifer o episodes. Quick heads up eto. Dwi'n gwybod da chi wedi gweld adfod, falle ddim ti, Bryn, cys ti yn Llundain. Mae na S4C wedi wneud fel
fel drama strands newydd fel presented by Walter neu rhywbeth ydi o. Dwi'n gwybod ti wedi gweld adverts am hwnna. Dwi wedi cael, chwarae teg, mae'n rhaid bod fi'n cael good targeted ads achos mae gennau targeted ads yn dod ato fi amdan stuff S4C. Da iawn S4C, you've got me. Ond maen nhw gyd fel, oh yeah, so'r cyfarwyddwr, tell me about it. So'r programmer ma, dwi eisiau deud yr Eidal wedi, dwi'n mynd i edrych hwn fyny, chos o ddim yn y notes, ond oedd rhywbeth ni eisiau siarad amdan, ydy dod â fel y gorau o ddrama Ewropi, S4C. A o'r trailer ac o'r write-up fel press office dwi wedi gweld, mae just yn mwy o crime drama. Achos mae fel, watchwch allan, golygfeydd treisgar, a maen nhw gyd fel The Crimson River o Paris, neu fel... dwi wedi gweld hwnnw. A dwi just fel... Dwi'n gwybod bod ni'n deud hyn ar rhaglen o hyd, ond fel, di sci-fi ddim yn goffo bod yn ddrud dyddi yma. Lle ni just gael, just crumbs. Dwi'n misio gael mwy o bobl yn cael i'w brifo. Mae pethau shit yn digwydd i bobl. Chos mae... unrhyw radd mae llyfr nebo sci-fi, dystopian sci-fi, ond... Ie, ond ti'n gallu neud on the cheap. Iesu, maen nhw'n neud fel tour theatre ond efo. Yn union. Ti'n gallu neud... Fel dweud, mae'r... y syniad ydy, diolch yn gorfod bod yn dreisgar, diolch yn gorfod bod yn flashy, diolch yn gorfod bod yn... Just yr ideas. Y syniad, fel ti, syniad. Wel, hyd yn oed, dwi wedi gwneud 2 superhero yn cwffio ar ben mynydd Paris. Come on, man, faint anodd, dio. Dwi wedi gweld, mae'n greu. Di Bryn wedi gweld. Walter Luzzolino, Walter Presents. To be known as Walter Presents ar gyfer S4C. The strand will be available on S4C and click. Ond gyd ydi o. So fel Offeren Stockholm ydi hwn. So it's a Swedish drama thriller. Dwi'n putting it out there. Mae yna bobl yn mynd i gael ei lladd yn hwnna. And afonydd gweidlyd Crimson Rivers ar o Ffrainc. A dwi just fel Spanish, like dramas. Just na ddim byd sydd fan hyn yn deitha fi fel, interesting fel ideas newydd. Fel, mae gyd just fel, mae'n gymaint o crime dramas Cymraeg o gwmpas. Mae cael crime dramas o Ewrop, great. Mae hwnna'n lyflu, a mae cael curated fel content efo is-deitlau Cymraeg yn really... Mae is-deitlau Cymraeg yn really dda i fi, achos mae'n rhywbeth, mae'n mynd syth i dy fryn di wedyn. So, dwi wedi bod yn ffricio allan achos dwi'n iwsio Google Translate, a dwi wastad yn teimlo'n weird fel, ydw i'n gallu trystio bod y Google Translate o Sbeineg i Gymraeg yn iawn, neu dylen ni roed o trwy Saesneg gynta, a dwi wedi bod yn cael couple experiments. A mae'n teimlo mor neis bod yna rhywbeth yn Sbeineg a ti'n gwasgu'r bwtwm a mae'n troi'n Gymraeg i ti. Dwi ddim yn siŵr lle dwi'n mynd efo hwn, ond efo fel, mae'n mynd syth mwy... Mae'n mynd syth fewn i rhywle yn dy fryn di. So mae'r is-deitlau Cymraeg, great idea. Ond dwi'n eisiau bod yn is-deitlau bobl yn cael ei mwydro. A'r syniad ydy, fydd ni gael, da ni'n gorfod neu fatha Scandinavians, rhaid ni'n neud rhywbeth chdi bach yn wahanol. Yes. Anyway. Reit, round-up, boys. Nath chi weld... I fynd off y Google Translate thing, di fyna, y peth nath ni skipio drosodd oedd Amazon ar Google a'r Microsoft events. Oherwydd, da ni mor Apple biased. Does am neb arall yn ei technoleg. Sy'n werth siarad am ei byd. Ond Apple sy'n ei... Y peth nath impresio fi fwyaf o'r Google event oedd y live transcription. Lle oedden nhw wedi bod yn neud yr cyflwyniadau a falle am y ffôn a yr stwff oedden nhw'n neud. Ac yn y cefndir, be oedden nhw wedi bod yn neud oedd rhedag un o'r Pixel 4s yn gwrando ar be oedd yn cael ei ddeud yn y ffrant. Ac oedd o real-time transcription o bob dim oedd yn cael ei ddeud. O ran accessibility, mae hwnna'n arbennig o dda. Oedd o'n anhygol. Dwi'n gwybod na Saesneg oedd o, a nath nhw'n sôn amdan ieithoedd eraill, ond fel da ni'n gwybod efo Google, maen nhw'n dieddol o pwysio allan mewn ieithoedd eraill i gyflym dydi. Dwi'n teimlo bod nhw'n super gefnogol, dwi'n mynd i super gefnogol, ond mae stwff Cymraeg, dyna pam dwi dal yn sticio efo fel sweet Google os pethau, achos allai gael stwff i gyd allai gael interface Cymraeg yn yno.
so oedd hwnna'n impressive iawn, ac os o'n handi iawn ar gyfer ni, os ydych chi'n am fod ma na le ar Fireside i ni reid transcription o'r holl sioe. My god, meddylia Mali Cachus o'na gyd. Sa'n neb angen hynna, sa'n neb angen. Meddylia, mae gen ti ddwy iawn yn siarad a bod ti'n bod yn darllen. Os o'n reid enw ni ar thymil. Be, cos mae Google di tracio fel pwy yda ni a lleisio ni a... Ac yn nabod ni'n iawn. Ti'n bod, friend of the show, Google. Reit, mae'n ddrwg iawn gennau bod chi ddim, gwrandawyr hyfryd, ddim di cael loads o tech news. Yn chi di cael fel bach entertainment. Ei, os da chi bod yn grydu am 9 blynedd erbyn wan, da chi dallt yn union beth ydych cael. Oherwydd, mi nawn ni sôn mwy am y stwff Google, Amazon ag Microsoft pan ddeith allan. Dyna di broblem yr stwff ar y funud. Dio heb di dod allan. A wedyn nhw'n siarad amdano fo pan maen nhw'n canslo fo. The graveyard. A beth dwi'n hefyd yn hoffi di ffaith bod ni wedi cychwyn y sioe yma dweud, mae hwnna'n fod yn rhifin ber. A lle da ni fyny rwan. Right. Bron o 2 awr. Diolch yn fawr iawn, boys, a diolch i chi am wrando. Mae'n teimlo fel bod ni'n dod i ddiwedd naturiol. No beth ar rwan. Mi da ni'n siŵr opinio y holl stwff ma da ni heb siarad amdano ar gyfer penod nesa. Ond penblwydd hapus i ni, welwn i chi adeg yma blwyddyn nesa am Super Awesome Party live event. Ond am rwan, fe ddyn ni hwyl fawr gen Bryn. Hwyl fawr. Hwyl fawr gen Iest. Hwyl fawr. Hwyl fawr gen i. Dwi off i gwmpa i gysgu mewn i fag o marshmallow substandard a little. Dwi'n fel Match of the Tattoo. Match of the... Nas da. Dim di syl ydi, nos Wenar di. Nos Wenar,